Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa DUFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes. Adlaw sang Lunes sa Hulyo 7, tuig 2025. Sa gihapon, ini mo alaga ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. City government posible preparado sa posible toxic inhalation na senaryo. Muningin na pasiguro ni Mayor Inday Raisa Treñas sa mga biyan pananglitan nga kung may kasubong man iyang senaryo nga natabo sa banwasang Sibalom sa probinsya sang Antique kung matabo man diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Sa pihak nga bahin, update sa nasapuan nga way na sang kabuhi nga stillman sa area karon sa Department of Education Office dira sa may city proper. Ang nasambitan sining stillman nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod sa iya sining hulot, may balatian suno pa sa project engineer. Nagasofrer na gid man nga daan sa balatian ining nasambitan karon iyang persona. Sa pihak nga bahin na Banwa ang Philippine Coast Guard, padayon ang mang pag-monitor sa mga baybayon sa bahin karon iya sang Western Visayas, lakip man diri sagwa sang Western Visayas sa posible sini Banwa nga paglapta sang illegal sini nga droga or posible nga gamiton man sang mga drogista ang mga baybayon sa Western Visayas or sagwa man sang Western Visayas sa pagpalapta sa ila sining illegal drugs. Kung madumduman nyo pa milyon ang balor sa illegal nga droga nga na-recover sa aton sining otoridad dito iya sa may baybayon sa Zambales nga ginapatihan na ginpalutaw sang mga drogista to o galing kay namutikan sa aton sining otoridad. Why na mabdan sang mga sindikato kunti ang aton sining otoridad amo ang nakakuha. Sa dugang pa nga mga balita, Police Station number 4, number 8 kag number 9 subong man ang City Drug Enforcement Unit best performing station. May pagabatuno na naman sini iyang award nagikan sa city government. Kag Nutrition Month celebration ginpatigayon sa Iloilo Provincial Capital. Kung di madalagkuha ng mga balita, isus kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Ang promisa sa aton sining presidente nga 20 pesos sa per kilo asang bugas nagahilapit na lang matuman ini kay plano karon diri Banwa nga ini ang iga-implementar nationwide. Kung madumduman pa sa aton sining mga kabombo sa sining programa ni President Bongbong Marcos, no? Ang kung sa diinti iya sining kampanya or ginpasalig sa tuanay nga ang pungsod Pilipinas amo iya ang makangkon sa 20 pesos nga per kilo sang bugas. Una siningaging target ang mga marginalized sector. Kag subong man ti kamahin sila diri mga single parent, mga senior citizen, mga person with disability. Tuyo na ni karon nga iga patigayon man sini nationwide na Banwa. Bot silingon tanan na sini nga mga Pinoy ang makatilaw sa 20 pesos per kilo nga bugas. Ibantayan ta kung sano ini
Kag dugangan ta karon mga detalye nga impormasyon na tuhoy sa nasambitan sini nga mga balita. Pagkatapos mga biyan sa aton sini nga pagpalayag, steady lang kamo kay magasunod or magabalik kita later on sa Bomboanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga Ito papanomdom. ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikapito sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ating mga headlines, Philippine National Police Chief Torre kinumpirma na nasa ilalim na ng kanilang protective custody ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero na si alias Totoy. Kampo naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte planong gamitin ang resulta ng committee hearing ni Senator Amy Marcos ukol sa naging pag-aresto sa dating Pangulo. Mahigit 82,000 katao ang apektado ng habagat at bagyong Bising na patuloy na minomonitor ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Si Pangulong Bongbong Marcos naman pinangunahan ang paglulunsad ng National Fiber Backbone Phase 2 and 3 na inaasahang magpapabilis pa sa internet connection sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang joint venture agreement naman ng Prime Water dumami noong nakalipas na administrasyon. At abangan din mamaya mga update natin sa ating provincial reports. Yung gobernador ng Catanduanes inuulan daw ng death threat. Ilang araw lamang matapos ang pag-upo nito sa pwesto. Sa international news naman, antabayanan po mamaya ang death toll sa mapaminsalang mga pagbaha sa Texas, USA, pumalo na sa 82. Samantalang magsasaka naman sa South Bhutan, Indonesia, natagpo ang patay sa loob ng 8 metrong higanting ahas. Sa ating balitang palakasan, si Brook Lopez ay pumirma na ng kontrata para sa Clippers abangan sa ating mga NBA fans. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Plano ngayon ng legal counsel ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na gamitin ang naging resulta ng Senate Committee hearing ng
ukol sa dating Pangulo na pinangunahan naman ni Senator Amy Marcos. Ito ay upang igiit na ang naging pag-aresto sa dating presidente hanggang sa tuluyang pagdadala sa kanya sa the Netherlands ay hindi daw makatarungan. Ayon nga kay Nicholas Kaufman, ang isa sa mga counsel ng dating Pangulong Duterte, ang findings sa naturang committee ay nagpapakita na ang pag-aresto sa dating presidente ng Pilipinas ay dahil sa politically motivated actions. Ipinakita rin niya ang naging operasyon ay isang whole of government effort para padapain ang dating presidente kaugnay ng mga kinasasangkutan nitong usapin. Muling iginit ng abogado na ang mga pag-aresto o hakbang ng pag-aresto at pagdadala sa dating Pangulo sa The Hague ay isang uri umano ng kidnapping, bagay na lumabas din sa Senate investigation na pinangunahan ng presidential sister. Una nang ikinatwiran ni International Criminal Court Deputy Prosecutor Mame Mandayi niyang na kung iginigit nga ng kampo ng dating Pangulo na siya ay nakidnap nung dinala sa International Criminal Court, mas mahalagang manatili siya sa kustodiya ng naturang tribunal. Katwiran naman ng prosecutor, hindi pipiliin ang isang biktima ng kidnapping na muling bumalik sa kustodiya ng mga nagkidnap sa kanya kung mabibigyan siya ng pagkakataon na makatakas. Gayunman, binigyang diin ni Kaufman na ang kanyang claim ukol sa kidnapping ay nakabatay lamang sa committee report na inilabas ni Senator Amy Marcos kasunod ng ilang serye ng investigasyon. Inihalimbawa rin ng abogado ang conclusion ng naturang report kung saan ay pinakakasuhan ng senadora sa Office of the Ombudsman ang ilang matatas na opisyal ng gobyerno na umano'y may kinalaman sa nangyaring pag-aresto sa dating presidente. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report. Ang hepe ng pambansang pulisya kinumpirma na nasa ilalim na ng kanilang protective custody ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabongero na si alias Totoy. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye mula kay Bombo Bea Piniza. Kinumpirma ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III na kasalukuyang nasa ilalim ng kanilang protective custody ang whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabongero na si alias Totoy. Sa isang pulong balitaan na ginanap ngayong umaga sa Campo Crame, binigyang linaw ni Torre na matagal nang nagbibigay ng mga pahayag si Totoy sa kanilang tanggapan. Ilang buwan na ang nakalilipas bago pa pumutok ang mga bago niyang pahayag tungkol sa kinaroroonan ng mga labi ng mga sabongero at maging ang mga pangalan ng mga sangkot sa naturang kaso. Torre, hindi muna nila ito inilabas upang matiyak na hindi mauunahan at mabubutasan ng kanilang mga itinakasang investigasyon hinggil sa kaso at nang makakuha pa ng mga sapat na ebidensya na makakatulong upang mapabilis ang pagresolba sa kaso ng mga sabongero. Paliwanag ni Torre, hindi lalantad ang mga bagong impormasyon na ito at maging ilang mga ebidensya kung hindi sila nagsagawa ng tinawag niyang under the radar na investigasyon na saan yung naging daan para makuha nila ang mga impormasyong kasalukuyan nilang hawak. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Ever, ang lahat ng impormasyon na kanilang nakalap ay naisumid na sa himpilan ng Department of Justice para naman sa mga preliminary investigation sa kaso at verifikasyon ng mga pahayag ni Totoy. Anya, hintay na lamang din ang mga magiging pag-usad sa kaso na dapat ay base na sa investigasyon ng Department of Justice. Kaugnay yan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Well, si Totoy kasi matagal na sa amin na nagbibigay ng statement. Kami actually kumuha ng statement niyan. Ibinigay months before, okay? Kaya lang, siyempre, we have to put it under wraps to ensure na hindi ma-preempt ang aming mga moves. Kaya nga kami nakakuha ng voluminous evidence dahil medyo under the radar ang pagkuha namin ng mga information na yan. Nag-follow up kami para masiguradong matibay ang kaso. So, sa ngayon, ang lahat ng mga information na yan ay nakasubmit na sa DOJ for their preliminary investigation. So, maghintay na lang tayo kung ano. Samantala, si Totoy naman ay kasalukuyang nasa kustudiya ng PNP at kasalukuyang nang nag-a-apply ng Witness Protection Program upang matiyak ang kanyang seguridad at kaligtasan.
kung magiging kwalipikado para sa programa, ay agad na ito turn over ng PNP ang kustudiya ni Totoy sa Department of Justice. At tiniyak naman ng hepe na ang proseso nito ay magiging madali na lamang at nakasalalay na rin anya kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang magiging kapalaran at proteksyon ni Totoy. Kaugnayan, pakinggan natin muli ang tinig ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. As for kay Totoy naman, si Totoy ay binibigyan namin ng nasa protective custody namin siya sa ngayon. But he is already applied for the Witness Protection Program dahil pag siya ay nag-qualify, ito-turn over namin siya sa DOJ. Sa ngayon naman ay madali na yun at nasa kay SOJ na nga ang final say dyan. Kasunod naman ito ay kinumpirma rin ng hepe na hindi lamang sa Taal Lake ang naging disposal ng mga katawan ng mga biktima at kasalukuyan na silang nagsasagawa ng mga further investigation sa iba pang mga lugar na hindi umano'y pinaglalagakan ng iba pang mga sabungero. Tumanggi naman ang hepe na banggitin ang mga lugar na maaaring naging disposal site ng mga bangkay na ito dahil anya ito ay para matiyak na hindi mabuburilyaso ang kanilang mga ginagawang efforts para makahanap pa ng mga sapat na ebidensyang susuporta sa kaso na ito. Anya, posible kasing may mga maapektuhang tao na maaaring maging sanhi para mapigilan o pigilan ang mga isinasagawa eksaminasyon ng kapulisan para naman sa pag-usad ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Huwag na yan, pakinggan natin muli ang tinig ni PNP Chief Nicolas Torre III. Actually, yung plan na yan para masisid ang mga katawan na yan ay hindi lang naman sa Taal ang information na hindi lang naman based on our information, hindi lang naman sa Taal ang disposal, no? Hindi lang sa lake ang disposal. May mga areas pa. At yan naman ay mga ini-examine na namin. Hindi lang natin pinipreempt para to preclude yung alam mo na yung ma-preclude yung pag may mga tao apektado dyan gagawa rin siyempre ng paraan yan na ipigilin ang efforts. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Ever, tiniyak naman na hepe sa publiko, lalo na sa mga kamag-anak ng mga biktima na nauna nang bumisita sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group nitong Biyernes, na gagawin ng kapulisan ang kanilang makakaya upang makapagbigay ng hustisya sa kanilang kaso at mailantad ang mga personalidad na nasa likod ng pagkidnap at pagpatay sa mga sabungero 4 na taon na ang nakalilipas. Kaugnayan, pakinggan natin muli ang tinig ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Atin lang dito sa ating mga kababayan. You can rest assured that the PNP will do its best. We'll give all the efforts to ensure that justice will be dispensed sa case na ito. Wala tayong sisinuhin dito, wala tayong ibang magiging layunin dito, kundi bigyan lang ng hustisya itong mga naging biktima ng. Samantala, patuloy naman ang mga efforts ng PNP at pakikipag-ugnayan nila sa Department of Justice para sa agarang pagresolba ng kaso at nang mabigyan na ng hustisya ang pagkawala ng mga sabungero at maging mga pamilyang kanilang naiwan. Yan muna mga updates mula dito sa Campo Crame. Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Weather Update. Patuloy na babantayan pa rin ng mga eksperto ang galaw ng bagyong Danas na dating bagyong Bising nung ito ay nasa loob pa ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon kasi ay nakalayo na ito sa ating karagatang sakop. Pero ayon nga sa monitoring ng Bombo Weather Center, maaari pa rin kasi na paigtingin ng sama ng panahon ang pag-iral ng habagat o southwest monsoon. Kabilang sa mga posibleng maapektuhan ng habagat ang mga sumusunod na lugar: Ilocos Region, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Central Luzon, maging ang Calabarzon at Pimaropa, Western Visayas, Negros Island at Zamboanga Peninsula, pati ng Bangsamoro Region at nalalabing lugar sa ating bansa. Nilinaw naman ng Department of Science and Technology na wala nang umiiral na bagyo sa Philippine territory. Gayunman, posible pa rin magkaroon ng 2 pang sama ng panahon na papasok o kaya ay mabubuo sa ating karagatang sakop at yan ay posible sa loob ng buwan ng Hulyo, kaya't patuloy na babantayan ang kalagayan ng ating karagatan pati na ang mga weather system na umiiral sa ating teritoryo. Samantala, umakyat pa sa mahigit 82,000 na individual ang bilang ng naapektuhan sa pinagsamang epekto po yan ng bagyong Bising at habagat.
Base sa report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kaninang umaga nitong araw ng Lunes, apektado ang kabuang 27,401 na pamilya o katumbas ng 82,548 na individual mula sa 14 na barangay sa Region 1 at Region 3, kabilang na rin ang Cordillera Administrative Region. Subalit ayon sa ahensya, tanging nasa 2 pamilya o katumbas ng 9 na individual ang inilikas patungo sa mga evacuation center, habang nasa mahigit 1,000 pamilya o mahigit 3,000 individual naman ang tinulungan sa labas ng evacuation centers. Samantala, iniulat din ng ahensya na mayroong 14 na kabahayan ang nasira. 2 po dito ay dyan sa may Region 1 na ganap na napinsala, habang 12 naman sa Cordillera Administrative Region na bahagyang nasira. Sa ngayon, inaalam pa ang kabuang halaga naman ng pinsala ng nasabing kalamidad sa sektor ng agrikultura, gayon din sa sektor ng infrastruktura sa bansa. Kaugnay pa rin yan mga kabombo at mga kastar nation, nalubog nga sa tubig baha ang nasa 38 na mga lugar sa bahagi pa lamang po ito ng Luzon. Yan ay bunsod ng mga pag-ulan na dala ng bagyong Bising at ng hanging habagat. Sa kabila nito ay iniulat ng Office of Civil Defense at ng officer in charge nito na si Assistant Secretary Rafi Alejandro na wala namang naiulat na nasawi o nawalan ng mga individual o missing kaugnay ho ng naturang sama ng panahon. Ipinunto rin ng opisyal na wala naman talagang malawakang mga pagbaha, kundi ito ay mga mangilan-ngilang area, yung mga tinuturing lamang na low-lying areas at landslide-prone areas ang kanilang namataan na naapektuhang lubos. At yan ay sa nakalipas na magkakasunod na pag-iral ng maulang panahon nitong mga nakalipas na panahon. Kaya't minor lamang ang naging epekto ng mga pagbaha na naranasan, bagamat hindi ito dapat na maliitin. At sa kabilangan niyan ay binabantayan pa rin ng ahensyang sitwasyon sa mga lalawigan kagaya na lamang ng Pangasinan dahil sa posibilidad ng pag-apaw ng Agno River na maaari namang magdulot ng mga pagbaha sa mga karatig na lugar. Una nga rito, kaninang 5 ng umaga ay tuluyan ng nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Bising matapos na muling pumasok ito sa Philippine Territory nitong gabi ng Linggo, mga kabombo. Tuluyan na nga pong humupa ang mga pagbahang naitala ngayong araw ng Lunes sa Metro Manila. Ayon sa ulat ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, karamihan sa mga nagkaroon ng baha kanina ay sa lungsod ng Maynila at Quezon dahil sa ulang dala na rin ng habagat. Gayunpaman, bandang pasado alas 8:30 ng umaga nang tuluyan nang mawala ang tubig baha. Dahil dito nanumbalik na ang normal na daloy ng trapiko ng mga sasakyan. Kabilang sa mga inisyal na binaha ay ang mga sumusunod. Diyan po sa may EDSA Aurora at EDSA Muñoz na may 8 pulgadang baha. Habang meron din sa may Araneta at ilan pang mga kalsada hanggang sa Maynila. Habang pinakamalalim naman na naitala ay dyan po sa may Araneta, Amoranto at Maria Clara na may 19 na pulgadang baha. Kung saan hindi rito makadaan kanina ang mga sasakyan, lalo na ang mga light vehicles. Nagbabala naman ang mga otoridad na maaari pang maulit ng baha dahil nananatili ang banta ng malakas na buhos ng ulan dahil na rin sa habagat. Kaya naman tayo mga kabombo ng mga ulat mula sa ating mga kasamahan sapagkat ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay pinangunahan ang paglulunsad ng National Fiber Backbone Phase 2 at Phase 3 na inaasahan namang magpapabilis sa internet connectivity sa iba pang bahagi ng ating bansa. Yung joint venture agreement ng water concessionaire na iniimbestigahan ngayon ay dumarami pa raw yung mga investigasyon o mga reklamo na natatanggap ng gobyerno. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng National Fiber Backbone Phase 2 and 3 na inaasahang magpapabilis sa internet connection sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang paglulunsad ay bahagi ng proyekto ng Marcos administration na naglalayong hindi lamang gawing mabilis kundi mas abot kaya din ng internet
sa buong Pilipinas. Aabot sa 1,781 kilometers ang inilatag na fiber optic network na kung saan ang mga rehiyong pinaglatagan nito ay ang Region 2, Region 4A, Region 5, Region 8, Region 10 at Region 11. Ang fiber backbone Phase 2 and 3 ay may 31 pangunahing nodes o connection points o hubs habang nasa 1.39 million mga internet users ang makikinabang sa nasabing proyekto. Bahagi din ng nasabing aktibidad ng Pangulo sa Leyte ang paglulunsad din ng free public Wi-Fi site na inaasahang mag-avail sa ilang pagamutan sa Tacloban, waiting area ng Paliparan at ilang mga malls. Samantala, kinumpirma naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na dumami ang joint venture agreement ng Prime Water noong nakaraang administrasyon, partikular noong 2019, lalo at isinailalim noon ang Local Water Utility Administration bilang attached agency ng Department of Public Works and Highway sa ilalim noon ng pamumuno ni Secretary Mark Villar. Ayon kay Local Water Utilities Administrator Attorney Moises Salonga, hawak na ng Malacanang ang resulta ng kanilang investigasyon kaugnay sa reklamo sa Prime Water Joint Venture Agreement. May mga rekomendasyon na rin ang luwa ukol dito. May rin namang itinanggi ni Senator Mark Villar na may kaugnayan siya sa Prime Water deal noon siya ay kalihim pa. Sa kabilang dako, isang resolution naman ang inihain sa kamera na layong paimbestigahan ang joint venture agreement na pinasok ng Prime Water at ng mga local water districts. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sa pamumuno po ni Luwa Administration si Moises Salonga, ang OGCC led by Government Corporate Counsel Solomon Hermosura, pati na po ang ibang mga kasama po natin sa Office of the President para po mapag-aralan ang kasalukuyang sitwasyon ng mga consumers ng Prime Water. Napatid natin ang malawakang problema na naidulot ng kakulangan ng Prime Water. Mas dumami ang mga joint venture agreements ng Prime Water taong 2019, panahon na nakaraang administrasyon at numai-attach ito sa DPWH na noon ay pinamumunuan ni Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa mapaminsalang mga pagbaha sa Texas, USA na nagsimulang manalasa kasabay ng Independence Day ng Amerika noong Hulyo 4. Ayon sa mga otoridad sa estado, pumalo na sa 82 katawang nasawi sa mga lugar na nalubog sa baha sa Central Texas. Kabilang na dito ang 68 biktima mula sa Kerr County, 6 mula sa Travis County, 3 mula sa Burnett County at 2 ang naitalang casualty sa may Kendall County at Williamson County, habang may isa namang nasawi sa may Tom Green County. Nauna nang napaulat na 28 bata ang nasawi sa may Kerr County na dumalo sa isang Catholic seminar camp, habang nananatili namang unaccounted ang 10 nawawalang batang babae. Noong Sabado, naiulat ding nasawi ang mismong may-ari ng Camp Mystic na si Dick Island habang sinusubukang i-rescue ang mga campers sa kasagsagan ng baha sa may Kerr County. Inihayag naman ni Governor Greg Abbott na nananatiling banta pa rin ang mga pagbaha sa ilang parte ng estado kung saan inaasahan pa ang mas maraming mga pagbuhos ng ulan sa ilang mga lugar. Hinimok naman ang mga residente sa May Hunt na isang komunidad sa Kerr County na lumikas na sa mas mataas na lugar nitong hapon dahil sa posibilidad pa rin ng pagbaha. Samantala, iniulat ng Philippine Consulate General sa Houston na ligtas naman at walang napaulat ng mga nasawi mula sa panig ng mga Pilipino mula dyan sa mapaminsalang pagbaha sa Texas, Estados Unidos. Sa ngayon ay puspusan pa rin ang pakikipag-ugnayan ng Konsulada ng Pilipinas sa Filipino community sa Kerr County at Kerrville City at Central Texas. Ang mga lugar na matinding naapektuhan ng biglaang pagbaha, yan ay upang matukoy
tinutukoy ang kalagayan ng ating mga kababayang apektado sa naturang mga lugar. Ayon sa Assistant to Nationals sa konsulada sa Houston ay masusi na raw na binabantayan ng mga apektadong lugar lalo na sa may Kerr County na matinding hinagupit ng pagbaha. Patuloy pa rin ang pagbabantay ng Consulate General doon sa mga kaganapan at kalalabasan ng mga isinasagawang search and rescue operations sa mga binahang lugar sa Central Texas. Nakahanda naman ang konsulada na makapagbigay ng kakulangan na mga kinakailangan na tulong para sa mga Pilipino na maaaring naapektuhan nga ng naturang pagbaha. Hinimok pa ng konsulada ang mga kababayan natin sa Texas na subaybayan ang emergency advisories at tumawag sa mga otoridad kung sakaling mangangailangan ng tulong. Nitong linggo mga kabombo ay sumampa na sa mahigit 70 ang naitalang bilang ng mga nasawi at ngayon nga ay nasa 82 ang mga individual na naitalang binawian ng buhay. Yan ay bunsod pa rin ng mga pagbaha sa Texas, karamihan o kaya ay nasa 68 sa mga biktima ng kalamidad ay mula sa Kerr County, kabilang ang 28 mga bata habang nasa 10 na iba pang mga lugar ay apektado rin ng naturan sama ng panahon na nagdulot na ng mga pagbaha at nasa 41 individuals ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Tayo sa mga karagdagang report, ang Department of Justice hindi daw isinasantabi ang kakayahan ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy at ng DENR sakaling tumulong ang Japan sa paghahanap ng labi ng mga nawawalang sabungero dyan po sa may Taal Lake. Kaugnay yan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Iniyak ng Department of Justice na kalalang hindi isasantabi ang ibibigay na tulong at asistensya ng iba't ibang ahensya ng gobyerno hinggil sa isyu ng mga nawawalang sabongero. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Remulla, ang paghanap sa labi ng mga nawawalang sabongero ay anay pagtutulong-tulungan ng gobyerno upang matukoy ang katotohanan at ang lokasyon. Kasunod dito sa pahayag ng kanilang mga kahandaan, lalo na ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard at maging na Department of Environment and Natural Resources o DENR. At dahil dito ay siniguro na naturang kalihim na kanya pa rin tatanggapin ang pagtulong ng mga naturang ahensya para lamang mahanap ang labi ng mga nawawalang sabongero. Ito ay kahit pa na kanya na rin nabanggit ang paghingi ng tulong sa bansang Japan para isagawa ang diving operation sa bahagi ng Taal Lake. Dagdag pa ni Justice Secretary Remulla na kanila pang iniisa-isa ang mga partikular na kagamitan ang posibleng mahiram sa Japan para sa isasagawang diving operation. Kaugnay niyan, ating pakinggan muna si Justice Secretary Jesus Remulla na Department of Justice. Wala pa. Actually, kakapirma ko lang na letter. Kasi nakipag-exchange pa kami ng ideas kung ano available equipment na pwede natin hiramin at tulong na pwede hingin sa kanila. Dahil lahat tulong-tulong. Maalala na inilantad ng isang testigo na kinilalang si alias Totoy o Julie Dondon Patidongan na inilibing umano sa Taal Lake ang mga nawawalang sabongero. Kaya't bunsod nito ay inihayag ng Department of Justice na kanilang ibeberipika ang impormasyong ito upang tuluyan ng mahanap kahit mga labi na lamang ng mga biktima. May isa pang ulit niyang sinabi na hindi umano ordinaryong diving operation ang gagawin, kundi lake bed mapping raw ang nais itong maisakatuparan. Narito muli ating pakinggan si Secretary Jesus Remulla ng Department of Justice. Sa kanan yan, I just signed a letter for the Japanese government asking for assistance para magkaroon tayo ng seabed, lake bed mapping at iba pa mga capabilities ng technology na kailangan natin para dapat dito kasi scientific ang approach. Hindi pwedeng chamba-chamba to. Sa kasalukuyan ay wala pang reply ang bansang Japan higil sa naturang sulat habang nagpapatuloy naman ang pag-iimbestiga at case build-up sa panib ng Department of Justice higil sa kaso ng missing sabongeros. Live mula dito sa Department of Justice, lungsod ng Maynila,
Ako si Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Karagdagan pa sa ating mga balita mga kabombo, tinanggihan ng Court of Appeals ang apela ng dating immigration officer na ay sinasangkot sa kontrobersyal na pastilla scheme na baligtarin ang hatol laban sa kanya yung kasong grave misconduct ng taong 2022. Sa 15 pahinang desisyon, napatunayan ng 17th Division ng Court of Appeals na guilty ang dating immigration official na si Gabriel Ernest Estacio sa grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service dahil sa malaking papel nito sa pakikipagsabuatan sa ibang mga immigration officers para naman mangolekta at tumanggap ng pera mula sa Chinese nationals para naman payagan na makapasok ang mga ito nang walang hinihinging dokumento kaugnay pa rin ng kanilang pagpasok dito sa ating bansa. At kaugnay pa rin yan mga kabombo ay pinagtibay naman ng Appellate Court ang kanilang inisyal na pasya at yung lumabas na desisyon ng Ombudsman na patawan ng parusang dismissal o pagkakasibak sa kanyang serbisyo ang dating immigration officer dahil sa bigat ng kaso laban sa kanya. Matatandaan na una nang pumutok ang naturang notorious na pastilla scam ng taong 2017 na ginawa umano ng mga matataas na opisyal ng Immigration Bureau kung saan ay pinapayagan na makapasok ng walang kahirap-hirap yung mga Chinese nationals kapalit ng service fee na 10,000 pesos lamang. Ang suhol na pera ay ibinibigay sa mga immigration agents nang nakabalot sa piraso ng papel na katulad ng pagkain pastillas para hindi raw ma-detect o kaya ay makita doon sa closed circuit television ang kanilang mga illegal na gawain. Ako muna tayo dyan sa Commission on Elections na i-deklara na nga yung pagkakapanalo nitong si Congressman o Representative Abante. At alamin natin ang mga update mula dyan sa Commission on Elections sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Inilabas na ng Commission on Elections ang entry of judgment at certificate of finality. Opisyal nang nagpapaproklama si Bienvenido Benny Abante sa City Board of Canvassers bilang kongresista ng ika-6 na distrito ng Maynila. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, pagpapatibay ito ng poll body sa naging desisyon nila noong Hunyo 30 na bawiin ang proklamasyon ni Joey Chua Uy dahil sa pagkansela ng kanyang certificate of candidacy matapos mapatunayan na hindi siya natural born citizen. Kaya naman, pinapaupo na ng poll body si Abante bilang nanalong kongresista ng ika-6 na distrito ng Maynila. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Rapat ng Clerk of the Commission ng Commission na maglabas ngayong araw na ito ng tinatawag na entry of judgment and certificate of finality upang yun na yung sinyales na pwede nang ipatupad, i-implement yung naging desisyon ng COMELEC na kung saan ay yung naging desisyon ng COMELEC yung respondent at pinapaupo yung petitioner. Bagaman may order na for immediate proclamation sa dokumento na inilabas ng komisyon, paglilinaw ni Garcia na nasa City Board of Canvassers na rin ang desisyon kung sila ba ay magko-convene ngayong araw para iproklama si Abante. Anya ang City Board of Canvassers kasi na binubuo ng City Election Officer ng District, City Prosecutor ng Manila at City Superintendent ng Department of Education ay independent body mula sa COMELEC kaya hinahayaan nila itong kumilos sa ganitong sitwasyon. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yung bagay na yan, bababayaan namin ang City Board of Canvassers na magdesisyon sapagkat sila po ay isang independent body. Sa kanila kasi maibabato yung mga issue na yan. Kasi as far as the COMELEC is concerned, kung wala kami nakuhang TRO o restraining order, nagiging executory yung decision namin. Yung mga araw pagkatapos ito, maipromulgate. Kung ito ay ipapatupad ng City Board of Canvassers o kung ano ang gagawin, abangan natin ngayong maghapon kung anong aksyon na Sa ngayon, nasa House of Representatives na magiging desisyon kung sino ang kikilalanin nilang miyembro ng Kamara bilang representative ng ika-6 na distrito ng Maynila.
Mula sa Comelec Office Lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News. Bombo East sa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Pa tayo sa ibang balita, nakatakdang sirain ng Department of Agriculture ang tunay-tuniladang sibuyas na nasabat sa Mindanao International Container Terminal. Unang isinailalim sa laboratory analysis ang mga naturang kontrabando at kinalaunan ay nagpositibo ang mga ito sa E. coli bacteria batay sa official report mula sa Bureau of Plant and Industry. Batay nga sa customs regulation, ang mga kontaminado na perishable goods ay dapat nang sirain kaagad o ipabalik sa bansa kung saan nanggaling ang mga ito. Kinumpirma naman ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na sisirain na lamang ang mga ito gamit ang mga pasilidad ng pamahalaan upang mapigilan ang posibleng pagpasok pa ng mga naturang produkto sa iba't ibang mga merkado. Kung babalikan ang record nga ng Department of Agriculture at ng Bureau of Customs, dumating ang mga naturang kontrabando sa may Mindanao International Container Terminal noong buwan ng Mayo. Ang mga ito ay pawang nagmula sa bansang China. Unang naideklara ang mga naturang kontrabando bilang mga food items tulad na lamang ng egg, noodles, pizza at iba pa. Ang consignee nito ay natukoy bilang isang Manila-based trading company. Bombo Sports News. Eto mga kabombo, lalo na dun sa mga NBA fans, pumirma na ho ng kontrata itong si Brook Lopez sa Los Angeles Clippers. Hawak ni Lopez ang $18 million na kontrata para sa Clippers na magtatagal ng 2 taon. Kinuha ng Clippers ang dating Milwaukee Bucks big man upang magsilbing pangunahing rim protector. Kasama ang mga bigating players na sina Kawhi Leonard at James Harden, pati na si Ben Simmons. Sa edad na 37, nagawa ni Brooks na magposte ng 13 points o puntos sa kada laro at 5 rebounds per game at 1.9 blocks sa loob yan ng 80 laro na kanyang ginampanan itong nakalipas na season kasama ang Bucks. Nagawa rin ng big man na maglagi ng 31.8 minutes sa bawat laro. Hawak ang 51% na overall shooting percentage. Binulsa rin itong si Lopez ang 3 magkakasunod na season kung saan ay nakagawa siya ng mahigit 100 na 3-pointer at mahigit 100 din na blocks. Itong si Lopez mga kabombo ay isa sa mga pangunahing miyembro ng Milwaukee Bucks na nagbulsa ng championship noon pang 2021. Kasama sina Giannis Antetokounmpo, Chris Middleton at Drew Holiday at PJ Tucker. Sa loob naman ng kanyang paglalaro sa liga, 2 pagkakataon siya naging bahagi ng All-Defensive Team Selection at minsan ding napasama sa NBA All-Star Selection at hawak ang isang championship trophy at ito ang kanyang ipinagmamalaki. Kaya naman ay nabuhayan ang mga fans ng kupunan kung saan siya nakapasok ngayon para sa bagong kontrata. Balik pa po tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Nagbukas na ng floodgate ang 2 dam sa Luzon kasunod ng malawakang mga pag-ulan. Batay sa ulat na inilabas ng State Weather Bureau ngayong araw, unang nagbukas ng 3 gate ang Binga Dam at nagpakawala ng kabuuang 257.61 centimeters cubic per meter at kinalaunan ay tuluyan ding isinara ang isang gate at sa ngayon ay tanging 2 floodgate na lamang ang nakabukas at nagpapakawala ng kabuuang 114 cubic meters per second. Nagbukas din ng 2 gate ang Ambuklaw Dam at nagpakawala ng hanggang 156 cubic meters per second. Gayunpaman, tuluyan ding isinara ang isa nitong gate kaya tanging iisang floodgate na lamang ngayon ang nagpapakawala ng halos 50 cubic meters per second na tubig. Batay sa ulat na ng Weather Bureau, halos maabot na ng 2 dam ang kani-kanilang normal high water level. Ngayong araw po ng Lunes ay nasa 751.40 na ang level ng Ambuklaw at ito po ay 60 centimeters lamang bago maabot na ang normal high water level na 752 meters.
Sa Binga Dam, natukoy ang antas ng tubig nito sa taas na 573.45 meters. Halos 1.5 metro na lamang po na bago tuluyang maabot yun pong 575 na normal high water level nito. Karagdagan pa sa ating mga tinutugay-gayang balita. Magsisimula na ngayong araw mga kabombo ang COPE Thunder exercise, isang joint Air Force training at military drill sa pagitan huyan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Sisimulan ang naturang pagsasanay sa Clark Air Base dyan sa lalawigan ng Pampanga kung saan ay inaasahan na dadalo kapwa ang mga matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines at United States Air Force. Ayon nga kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, ang regular na training sa ilalim yan ng COPE Thunder ay bahagi ng modernization program ng hukbong panghimpapawid ng ating bansa dahil nabibigyan ng pagkakataon ang mga Air Force personnel na makita ang mga makabagong kagamitang pandigma ng Estados Unidos. Nagsasanay sila mga kabombo at katuwang yung mga sundalo ng US para naman sa paggamit ng mga bagong teknolohiya at mga armas ng United States Air Force para akma sa hangarin ng Armed Forces of the Philippines na mapataas pa ang kaalaman ng mga sundalong Pilipino at maging handa ang mga ito sa mga bagong kagamitan na pandigma na nais na bilhin ng ating hukbong pangkaligtasan at sentro nga na may sinasagawang drill at training ay ang mga air combat operations, disaster response at ground sustainment operations. Ngayong araw ay formal na magtatapos ang salaknib exercises sa pagitan ng Estados Unidos at Philippine Army sa Fort Ramon Magsaysay naman ho ito na nakabase dyan sa Nueva Ecija at inaasahan ng ilan pang seremonya sa kabuuan ng maghapong ito. Nakikita naman pong makakatulong para patunayan na kailangang payagan ang interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang findings ng Senate Committee on Foreign Relations na pinamunuan ni Senator Amy Marcos na nag-imbestiga sa umano'y iligal na pag-aresto sa dating Pangulo patungo sa The Hague, Netherlands. Ipinaliwanag ng Defense Lead Counsel ng dating Pangulo na si Nicholas Kaufman na kayang ma-counter ng committee report ang argumento ng prosekusyon ng International Criminal Court na nagpapakita ng pagiging flight risk umano ng dating Pangulo dahil sa mga pag-question nito sa jurisdiksyon ng International Criminal Court. Matatandaan na sa 10 pahinang dokumento na isinumite sa ICC Pre-Trial Chamber 1 noong nakalipas na taon, hiniling ng kampo ng dating Pangulo na payagan silang maghain ng tugon sa argumento ng prosekusyon laban sa aplikasyon para sa interim release ng dating Pangulo. Ikinatwiran ng defense team na ang pagtanggi ng dating Pangulo na sumuko sa isang unconstitutional na pag-aresto at claim ng kanyang legal team na extraordinary rendition ay hindi dapat magamit laban sa kanyang kahilingan para sa interim release dahil inilatag-an niya sa report ng Senate Committee ang domestic unlawfulness ng pag-aresto sa dating Pangulo. Kaugnay nito, hiniling din ng defense team na maisumite ang committee findings at opisyal na isama sa record para mabalanse ang anilay factual gossip na iprenesenta ng prosekusyon na hindi anya nagmula sa maayos na investigasyon kundi mula sa mga pahayagan. Matatandaan base sa findings ng Senate Committee na inilathala sa website ng Senado, nakasaad na maaaring nakagawa ng criminal at administrative offenses ang matataas na opisyal ng gobyerno ng Pilipinas sa pag-aresto sa dating Pangulo noong Marso 11 ng kasalukuyang taon sa kadinala sa parehong araw patungo sa The Hague, Netherlands. Samantala, pinabulaan ng mga kabombo ng Department of Education ang kumakalat nga na mga lathala sa pamamagitan ng internet. At yan ay kaugnay doon sa mga matatanggap ng mga estudyante na nasa 1,000 pesos para sa buwanang ipagkakaloob simula ngayong Hulyo. Kaya din, itinanggi ng ahensya ang isa pang post na nagsasabi na imamandato ang lingguhan na alkohol
alcoholic test, mga kabombo, hinggil naman sa naturang mga aktibidad na siyang tinitingnan na bahagi ng naturang mga hakbang para naman sa pagtukoy hinggil doon sa kung sino ang mabibiyayaan ng kahintulad ng mga proyekto. Paano tayo na magulat ng ating mga himpilan? Unahin ko dyan sa bahagi po ng Ilocos Sur sapagkat itong Volunteers Against Crime and Corruption ay umaapila sa Department of Justice na bigyan ng seguridad yung mga testigo, pati na yung mga mamamahayag kaugnay ng matinding usapin dito sa mga nawawalang sabungero. At nakapanayam dyan ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption sa ulat ng Bombo Radio Vegan. Umapela ang Volunteers Against Crime and Corruption sa Department of Justice na mabigyan ng seguridad ang mga witness at mamamahayag na hindi bumibitiw sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Partikular na tinukoy ni VACC President Arsenio Boy Evangelista si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy na may tuturing na whistleblower sa kaso dahil sa kanyang mga isiniwalat na impormasyon gaya na lamang ng pagdawit ito sa pangalan ni Atong Ang at Gretchen Barreto. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Evangelista, narapat anyang sumailalim si alias Totoy at iba pang mga witness sa Witness Protection Program upang masigurong nababantayan ang kanilang kaligtasan. Itinuturing ng VACC na malaking hakbang sa pagkamit ng hustisya para sa mga nawawalang sabungero ang pagsisimula ng investigasyon. Dagdag pa nito na matapos ang 4 na taon ay mabibigyan muli ng pag-asa ang pamilya ng mga sabungero na matagal nang nananawagan ng hustisya at nagtatanong kung ano ang tunay na nangyari sa kanilang mga kaanak. Dapat ang DOJ dapat apurahin, agad-agaran, i-secure una, no? I-secure yung mga witnesses, even yung lahat ng mga media personalities na talaga nagpupulsige, no, from day one na hindi bitawan itong kasong na to, no. Sa DOJ naman, yung whistleblower nila, yung alias Totoy, should be well protected. Ang understanding ko namin dito, nasa in the process for him to be admitted sa Witness Protection Program. Inaantay lang po siguro yung napakakapal, maraming pages, sworn statements na dapat sumpaan niya. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang gobernador naman ng Catanduanes nakatanggap umano ng mga banta sa kanyang buhay ilang araw pa lamang matapos ang kanyang pag-upo sa pwesto. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Tahasang inamin na Catanduanes Governor Patrick Azanza na nakakatanggap na siya ng mga death threat ilang araw pa lamang matapos sa kanyang pag-upo sa pwesto. Sinabi nito sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi na kahit kakapanalo niya pa lang sa naturang posisyon ay may natatanggap na siya na pananakot at pagbabanta sa kanyang buhay. Dahil dito ay nagdagdag siya ng seguridad at nakipagpulong kay Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Rimulya at kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Diretsong sinabi ni Governor Azanza sa dalawang mataas na opisyal na ayaw niyang mangyari sa kanya ang sinapit ni former Negros Oriental Governor Romel Degamo. Personal niya rin ay niling sa hepe ng pambansang pulisya na palitan ng mapagkakatiwala na Provincial Director ang Catanduanes Police Provincial Office para masiguro ang kanyang seguridad at upang makatulong rin sa paglilinis umano ng kanilang lugar. Sinabi rin ng kanyang abogadong si Attorney Ramil Tamayo na may pagkakapareho ang pattern niya sa mga hakbang na ginawa rin noon ni Governor Degamo bago ito paslangin. Sa kabila ng mga natatanggap na death threat ay magpapatuloy pa rin ang kanyang pagsisilbi sa lalawigan dahil hindi lang quarrying umano ang kanyang tinututukan kundi gusto niya ring masawata ang illegal na pagmimina, illegal na pagsusugal at iba pa. Nanindigan si Governor Azanza na hindi siya matitinag sa mga serye ng pananakot sa kanya dahil gusto niya lamang ay maitama ang mali at mabigyan ng magandang pamuhay ang kanyang nasasakupan.
Actually, noong kapapanalo pa lamang, mayroon tayong nare-receive, kaya nga nagdagdag tayo ng seguridad at tayo ay pumunta mismo kay Secretary ng Local Government at nakausap ko mismo si SILG John Vic Remulla at gaynon din si Chief PNP Nicolas Torre. Nakipagpulong po ako sa dalawa at sinabi ko po diretso sa kanila na ayokong maging sunod na digamo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa empila ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Eugene Rocha nagulat for the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, itong malaking aktibidad para sa pagbubukas ng 130th Catholic Bishops Conference of the Philippines Plenary Assembly na idinaraos ho dyan sa Bohol. Alamin ho natin ang mga inisyal na aktibidad na kalap ng Star FM Cebu. Sumento sa pag-asang humili ni Papal Nuncio to the Philippines si Most Reverend Archbishop Charles Brown kasabay ng pagbubukas ng 130th Catholic Bishops Conference of the Philippines Plenary Assembly sa Bohol. Pinangunahan pa nito ang banal na misa noong weekend sa St. Michael the Archangel Parish sa bayan ng Hagna, kung saan inihayag nito na may tuturing ang natulang kaganapan bilang isang bagong ebanghelyo na naaayon sa banal na kautusan ni Jesucristo. Aniya, ang natulang pagtitipon na isang panibagong simula ng buhay dahil sa bawat pangyayari pa umano sa yugto ng isang tao ay siya ring simula ng bagong kabanata ng buhay. Inalala at inalimbawa pa ng Papal Nuncio ang mapayapang pagpanaw ni Pope Francis hanggang sa pagluklok kay Pope Leo XIV bilang bagong leader ng simbahang Katoliko na isang bagong simbahan. Binigyan din pa niya na kahit pa man may mga pagkakataon na nakakaranas na matinding kabiguan, kalungkutan at kadiliman ng mundo, pag-asa lamang ang siya makakapagbigay ng magandang kinabukasan. Aniya, ang nakaraan na nagpapatunay ng matibay na paniniwala at pagtitiwala sa puumay kapal para sa hinaharap. Samantala, ang natulang pagtitipon naman ay magtatagal ng 8 araw na kung saan kabilang sa mga lugar na pagdadausan nito ay ang St. Michael the Archangel Parish sa Hagna, Bohol. Mainit naman itong tinanggap ng mga Boholano maging ng mga turista ang pagbisita sa unang araw pa lang ng Plenary Assembly na isang indikasyon ng matibay na paniniwala at tradisyon ng mga Boholano maging ng mga Pilipino. This Jubilee 2025, we heard that beautiful bull of indiction, the letter creating the holy year of the Jubilee of 2025, written by our Holy Father Pope Francis, spes non confundit, which means our hope does not disappoint us. And hope is always pointed to the future. Hope is always about something new. We don't hope about the past. We hope about the future, what is new. Hope is confidence in newness. Hope is confidence in what is coming, what is new. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, yung planong 1,000 piso na allowance para sa mga estudyante sa bansa ay may tuturing daw na questionable, hindi rin realistic. Ayon yan sa grupo ng mga guro. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Rojas. Mariing pagtutol ang ipinaabot ng Alliance of Concerned Teachers sa panukalang 1,000 pesos na buwanang allowance para sa lahat ng estudyante sa bansa dahil umano sa kawalan ng long-term sustainability ng nasabing programa. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Max Montero, chairperson ng Alliance of Concerned Teachers, iginiit niya nga bagamat malaking tulong ito para sa mga estudyante, kailangang siguruhing may sapat na pondo at malinaw na mekanismo ng implementasyon upang hindi ito maging pabigat sa pambansang budget. Ang panukala ay nakasaad sa House Bill No. 27 na inihain ni Batangas Representative Leandro Leviste, kung saan layunin nitong bigyan ng 1,000 pesos buwanang allowance ang lahat ng estudyante sa kondisyon na makakadalo sila sa hindi bababa sa 80% ng klase. Ayon kay Montero,
bumbero. Umaabot sa halos 300 billion pesos ang kailangang ilaan taon-taon para sa nasabing programa. Bagay na aniya ay mahirap mapanindigan sa kasalukuyang estado ng ekonomiya ng bansa. Dagdag pa niya, hindi sapat na may magandang layunin ang panukala at dapat ay realistic at implementable ito para hindi mauwi sa pangakong napako. Bagamat pabor ang Alliance of Concerned Teachers sa pagbibigay ng suporta sa mga estudyante, giit ng grupo na mas nararapat na ituon ng gobyerno ang pondo sa pagpapalakas ng mga pampublikong paaralan, pagtaas ng sahod ng mga guro at paglalaan ng sapat na learning materials. Hinimok din ng Alliance of Concerned Teachers ang mga mambabatas na pag-aralang mabuti ang panukala upang makabuo ng mas konkretong solusyon na makikinabang ang buong sektor ng edukasyon sa pangmatagalang panahon. Ito pong panukalang batas ni Representative Libiste na magbigay ng 1,000 monthly allowance for sa lahat ng mga estudyante natin mula sa kinder hanggang sa college ay maganda itong panukala. Kaya lang tinitingnan natin palagi. Will this be sustained? Ito ba sustainable? Is it practical? Is it practicality tingnan natin? Is this implementable? Ito ba kayang implementan ng gobyerno natin? Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Isang magsasaka sa may South Button, Indonesia, natagpo ang patay sa loob ng 8 metrong higanting ahas. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Natagpuan sa loob ng tiyan ng 8 metrong habang sawa ang bangkay ng isang 13 taong gulang na magsasaka na nawala mula sa Bataoga Sub-District, South Button District sa Indonesia. Kinilala ang magsasaka sa pangalang LN mula sa Majapahit Village sa Bataoga Sub-District na nawala noong Biyernes ng umaga habang nagtatrabaho sa kanyang taniman. Ang kanyang motorsiklo ay natuklasan nakaparada sa malapit na lugar at nag-udyok sa isang paghahanap mula sa kanyang komunidad. Noong Sabado, bandang alas 2:30 ng hapon, nakita ng taga-nayon ang isang hindi pangkaraniwang bloated na 8 metrong sawa sa lugar. Naginala sila nga nalunok nito ang isang bagay na hindi pangkaraniwang malaki. Kung kaya't pinatay ang ahas at binotol ito, dito na nakita ang katawan ni LN sa loob ng isang malungkot at pabihirang pangyayari sa kanilang rehiyon. Kinumpirma ni Laude Rizawal, pinuno ng Emergency at Logistics sa Disaster Management Agency ng South Button, na ito ang unang naitalang kaso sa distrito ng isang residenteng linamon ng sawa. Ngayon pa man, ang mga nakikitang lalaking ahas ay tumaas itong mga nakaraang buwan, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Habang ang mga sawa ay pumapasok upang manghuli ng mga hayop. Ang mga reticulated python ay native sa Timog Silangang Asya at kilala bilang pinakamahabang ahas sa mundo. Bagamat bihira ang mga pag-atake sa mga tao, ay naitala ang Indonesia ay may kasaysayan ng mga kalunos-lunos na insidente ng ganitong kalikasan. Halimbawa, noong kalagitnaan ng 2024, 2 babaeng nasa hustong gulang ang natagpuan sa loob ng sawa sa South Sulawesi. Ang isang katulad na kaso ay pinakaunang naiulat noong 2017 sa West Sulawesi, kung saan ang biktima ay isang nasa hustong gulang na lalaki. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ilang federal resources activated na raw matapos na lagdaan itong si United States President Donald Trump ang major disaster declaration bunsod ng malawakang pagbahayan dyan sa bahagi ng Texas. May ulat ang Bombo Radio Kawayan. Nilagdaan ni United States President Donald Trump ang isang major disaster declaration sa Kirk County matapos umakyat sa mahigit 70 ang bilang ng mga kataong nasawi dahil sa malawakang pagbaha sa Texas. Sa pamamagitan ng naturang deklarasyon ay activated na ang Federal Emergency Management Agency o FEMA at iba pang federal resources upang tumulong sa mga naapektuhan ng pagbaha. Ayon kay Bombo International News Correspondent Marisa Pascual,
Naghatid na rin ng tulong ang ilang mga lider ng iba't ibang estado upang mas mapabilis ang paghahanap sa mga nawawalang individual. Sa ngayon ay nasa 20 counties na umano ang apektado sa pagbaha at itinuturing na isa sa mga pinakamalalang pagbaha sa naturang lugar. Marami anyang individual ang nagpahayag na kagustuhang tumulong, pangunahin na sa search and rescue operation. Subalit kinakailangan muna nilang magpa-register at sumunod sa mga umiiral na protocols upang matiyak ang kanilang kaligtasan. They are doing all kinds of clearing debris, things like that. Para kung ma-clear ang mga debris, the rescuers will be able to pass some areas that they are trying to do some rescue. But the sheriff today said that we are doing everything possible to make sure that this is all done, lahat ng mga sheriff in all different counties. By the way, the extent of this damage has now extended to 20 counties in Texas. They're expecting more rain. So that's why marami ang warning na ang mga tao na hindi dapat nandoon, they have to stay away. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Ang heatwave naman sa Japan nagdulot na ng malaking pinsala sa matcha harvest na nagresulta ng shortage sa supply nito sa global market. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng mga detalye mula sa Bombo Radio Iloilo. Bumaba ang produksyon ng matcha green tea sa Japan dahil sa matitinding heatwave na naranasan noong nagdaang tag-init. Dahil dito ay nagkaroon ng kakulangan sa supply at tumaas din ang presyo ng matcha sa pandaigdigang merkado. Ayon kay Bombo International Correspondent Josel Palma, direkta sa Japan, partikular na naapektuhan ang rehiyon ng Kyoto na siyang responsable sa mahigit 25% ng tencha production sa buong Japan. Malaki ang pinsala ng mainit na panahon sa anihan mula Abril hanggang Mayo. Nagpahayag rin ng pag-aalala ang mga magsasaka at industry officials sa epekto ng heat stress sa ani ng tsaa. Ito ay may direktang epekto sa pandaigdigang demand, lalo na mula sa mga millennials at Gen Z consumers na tumatangkilik sa mga masustansang inumin gaya ng matcha. Noong 2024, umabot sa 36.4 billion yen ang kabuuang green tea exports ng Japan, kabilang dito ang matcha. Ito ay 25% na pagtaas sa halaga at 16% naman na pagtaas sa dami kumpara noong nakaraang taon. Sa magsasaka at industry officials, ang Kyoto region na nagbibigay ng sangkapat na Japan's production ng tincha, ito ang pinasingaw, pinatuyong dahon at giniling na ginawang matsa ang tinamaan ng matinding init noong nakaraang summer na naitala na siyang pinakamainit na panahon sa Japan na nagresulta sa mahinang pag-ani noong Abril at Mayo. Si Bombo Josel Palma. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Maaari itong matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman, dyan sa bahagi ng Visayas, kung naisunin yung matunghayan yung mga programa dyan, maaari po kayong tumutok sa ating Facebook Live programs sa lalawigan ng Iloilo. Unahin natin sapagkat masusubaybayan yung ating mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating flagship station Bombo Radio Iloilo together with Star FM Iloilo. Doon naman sa area ho ng Negros Island, nariyan ang Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Sa bahagi ng Central Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Doon sa lalawigan ng Capiz, Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Habang dyan sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At doon sa mga kababayan natin sa Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka-Star Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation,
nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ay, 2 minutos na nakaligad sa takna, sinikaron nga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohana isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay bombohana andaza. Ang syudad sa Iloilo nagpabutyag sa kahandaan pananglitan nga mayara sa toxic inhalation nga senaryo kasubong na tabo sa may banwa sa Sibalom sa probinsya sa Antique. Kumanumduman pa ginatos ka mga estudyante ang ginadala sa ospital. Bangod nga nagbatsyag ini sila sa paglingin sa ulo pagpalanakit sa dughan kag pagpalanuka. Ang alkalde sa syudad si Inday Raisa Treñas ang nagpabutyag sa ila sining kahandaan pananglitan nga mayara sa mga kasubong sining pagtilaw nga matabo man diri sa syudad sa Iloilo. Bumuhana sa report, please go ahead. Nakahanda kag nagpasalig ang Iloilo City Government sa pagpanguna ni Mayor Raisa Treñas sa kahandaan in kaso nga may matabo gitman nga toxic inhalation sa kapareho sa natabo ito sa may banwasang Sibalom, probinsya sa Antique nga kung sa diin bomotsyama madamo sang mga estudyante ang naapektuhan diri kag individual nga kung sa diin nakahakyo sang ining wala may baluan pa nga baho nga rason man sang ilang pagkalipong kag paglain sa pumatsyag nga kung sa diin gindala ini sa malapit man yung ospital sa area iya sang Sibalom, Antique. So kung madumduman man naton sang tion nga natabo ini sa may banwa sa Sibalom, din heads up man ang city government kung sa diin si mismo si Chief ng Disaster Response Division si Mr. Darwin Jomel Papa ang nagpahayag man sa paghahanda dira kay Mayor Raisa Treñas Chu if ever nga i-deploy ang medical team sa Antique. So diri ginapahayag ni Mayor Treñas nga nakalabot kani sa kaagahon ang iya diri nga pagpanumdum kag iya man nga pirma kung sa diin bombatsyam kilanglan diri ang pirma niya agod nga mapasugtan ang ining katapos sang Disaster Response Division sang Iloilo City nga mag-augment dito sa may Antique. But later on sa pagpirma sa niya, nagpahayag naman ang Antique nga nakahanda ini sila or enough na ang ila dito nga mga personnel. Kaya una diri nga nagpangayo kung taning isang augmentation sa syudad ng Iloilo sa ilang ambulansya kag ila diri nga mga medical team gid mismo kay wala sang kadamo sang mga ginapalagas o kung ginapadala pagid nga mga pasyente sa may Ramon Maza Hospital sa may Antique wherein natikilang langit kung tani sa augmentation sang medical team. So ini man ang ining Urban Search and Rescue Unit sa CDRMO man nga kung sa diin nakahanda diri ang ilang certified hazardous material specialist, mga nurses nila kag duha ka support crew pa, monitoring devices, ambulance drivers, chemical collection kag identification software kag iban pa nga mga PPEs o personal protective equipment kag mga folding beds ang nakahanda iya if ever gid man nga magpangayo sang bulig ang ining probinsya sang Antique diri sa may syudad sang Iloilo. Ipabati naton ang pahayagman ni Mayor Raisa Treñas.
Ang aton ko gin-review gid immediately ni Donna Magno kung ano man ang aton capabilities. Do may iban to siya nga mga concerns nga pwede pa naton dugangan ang aton trainings kay ang iban ta nga mga responders wala ka train. So immediately ang directive ko sa iya after to sang natabo sa Antique kay naghamba siya sa akon, Mayor Kilanlan pang iban ipalista lang ang tanan naton nga mga kulang pa nga capacity development kay ibuligan kinaton tanan naton nga mga ICER. Okay, as to the equipment, Mayor. Ready ang aton tanan nga equipment. Last time, so natabo tong Antique, first nila gin request was an team of ambulance and medical team, no? And then ang next naman nila nga request mga iban to nga gamit. Ang last nila nga request ang hazmat na team naman naton. Ready man tani ang aton nga team pero mas i-equip pagit naton kay kadamo na kita subong ICER stations, no? Balaan man ninyo na nakabilog kag may ara da sa main Manila ginami i-make sure gid naton nga tanan ready kun magtabo man. So far may napadala kita dito sa Antique, Mayor. Ay kita to nakapadala kay sang manog release na sang aga nanawag sila standby anay. Lain naman namon request sang nag-request naman sila, sumat nag-standby naman kita. Na nga standby man naglakad kita ba nila, wait lang naman. Mayo man nga nakaya nila. But rest assured gin pa assure gid naton sila, no, that evening 2 AM na ko natulog kay may approval gid dapat sa mayor before mag lakat ang aton nga team. Amo to pag alas 5 nag-report sila, ma'am, isla naman ang aton nga okay, ready kita hasta na lang alas maybe, no. But we are very happy nga na contain man to ang chemical nga issue dito sa Antique, but ginapasalig man naton nga sa tanan diri sa Western Visayas, magabuligid kita kung ano ang kinahanglan. Thank you. Quick lang. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag ni Mayor Raisa Treñas kaangot sa kahandaan kas pagpasalig sa iban pa nga probinsya dito sa Western Visayas ang ila diri nga napreparar man nga mga kagamitan when it comes sa disaster response kag kaangay sining toxic inhalation. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa ti bugalon kita nga mga pumuluyo sang syudad sa nga Iloilo kay kita iyang naga-extend sang bulig, hindi kay kita ang ginabuligan. Amo niya ang mambal naton isa man sa mga dako nga bintaha. Samahin karon niya sang syudad sang Iloilo kay all throughout the years na-improve naton ang emergency response, no? Nga kung sa diin kung pananglitan nga kinanglan sa iban sini iya nga mga local government ang bulig sang emergency response team, preparado kita kag may mga nagakaigo kita nga equipment. Although nga may iban kag may pipila ka mga gamay lang sining adjustments kay suno kay Mayor Inday, sinya hambal ni Donna Magno, sinya kinanglan ta pa nga ipaidalom sa nagakigo pagid sini iya nga mga training ang pila naton ka mga tawo diri iya sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Way man nagpangduwa-duwa ang aton sining alkalde ka nagambasing make sure nga maplastar ina tanan para nga kung kinanglanon naton very particularly sa bahay sa syudad sa nga Iloilo, madasig kita nga makaresponde kag kung magpangayo sa bulig ang mga kaiping sini naton iya nga mga local government, ti maka-extend kita sa nga helping hand. Di ilang taon naton sa aton sini nga mga kabumbo, makita nyo man sa palibot sa syudad sa nga Iloilo, madamo pila kabilog, 9 kabilog diri ang aton sini nga eye care centers nga nagahatag sa nga nagakigo sini iya nga pagbulig man pananglitan nga kinahanglanon in times of emergency kag kung may mga insidente makaresponde gilayon, no? Amo ning isa sa mga mambal naton mas labing maayo kung ikaw iya ang naga-extend sa nga bulig kag hindi ikaw ang buruligan.
10 minutos sa nakaligad sa takna sining launa sa hapon sa Bombo Hanay sa Udto. Check ko naman this time balita ni Bombo Pauline Piliora. Gin-kumpirmar sang project engineer nga mayara ginman sang seryoso sini iyang balatian. Ining steelman nga taga Negros Occidental nga natukiban na lang wala na sang kabuhi sa iya sini nga barak sa iya sini nga kaupod sini ginamang ngaga. Bombo Pao sa report, please go ahead. Nagasuperer na nadaan si balatian ang construction worker o kung isa initiative steelman. Ani nga sa point patay sa silid sang iyang mismo nga barak dira sa construction site sa Montes 2 Elementary School, Barangay Santo Rosario, Iloilo City kanina sang aga mga pasado na site ini siya. Kag sa balik-balikan ng naton or brief background lang sa atong mga kabubugan na sa puan ini siya kag naman nga aga pasado na size ang iyaman nga kaupod nga construction worker kung sa DNE hagadod ini siya tani nga mga people doon na tingala nga adlaw na wala pa ini siya nakabuntaw kag dito pagsunod sa iyang barak wala na ini sang o kung wala rin gahulag mayami na pag matigaan na ining lawas sang pulsuhan wala nagapitik ang iyang pulso kag base dito sa information ato nakuha is do prior to that incident man pagkasapo sa iya naglagaw pa ini sila sa may port pag magahango-hango bala kung tani magatsyam kag nagpauli kag last niya nga kita nga buhi ining construction worker nga nasa Pantatay last 8 kagabi pa kag sa Tondrig na Tigayon or ang construction worker basta din kilala diri ina siya kay alias Ronald 49 anyos isa ini ka steelman presidente ng Sitio Ilaya Barangay 2 Ilog Negros Occidental kag ang ilang project diri sa bahin sa Iloilo City ang ongoing na construction magdara sa Department of Education nga office is do malapit ra sa isa ka tuig man kag dugay ni ini siya nagasunod-sunod sa kontraktor risk yung siya Bombo Chama kag dito man dugay na sa mga since 2021 pa kuno sunod diri sa site engineer kag kilala na ginang bilang mabuot kasi nagatagalog pa ini siya kuno Bombo Chama nagapo tanin siya kuno sabat okay po do wala ko kuno gamo bala kag nagapati dito kag ginang iyang mga kaupdanan nga wala man sang foul play wala man sang injury wala man sang nadula sa iyang kagamitan. That is why atong gipikigutan diri ang engineer or site engineer sa nasabitan ng contractor dara sa area na si Engineer Raul Domingo iya diri pahayag nga nagpakonsulta pa ini sa doktor sa Sabado apang kay weekend available that time ng doktor sa ligad nga Lunes ini siya nagpakonsulta so may mga bulong ini nga ginhatag sa iya nga nagpangayo kani siya kung financial assistance man sa ilang kumpanya gin providean man kuno sang company kag supposed to be may follow up check up ini siya kung tani sibong man adlaw apang kay wala na dayon kay dito na nga nasa puan ini siya may usually kuno nagareklamo gyud man siya nga madasig sa mga kapwa kung nakita dito nga may pagpala na kit na kuno sa iyang likod kag sa iyang medical certificate may problema ini siya sa basa pag may gininom nga bulong pero acute lang man siya kuno or low risk kumbaga Bombo Cham ang iya man nga ginasuporero nga balatian pag wala man bala naghaon nga maglabo sa gining punto that time kuno sang lusot sa naglagaw ni sila support nga tambal to kuno ng asawa sining na sa puan patay hindi na lang sila maglagaw kay ipahugayan na lang bala galing kay tiging pabayan niya na lang kay bala nga dukapoy mo sobra makahangaw-hangaw bala Bombo Cham kag nagpasalig ng dirigani ang kumpanya nga mahatag sila sang pinagpalman nga bulig kag sila na mismo ang nakikop diri sang diri sa bahin sa Iloilo City sila na mabaya dito sa may funeral homes kag subong man ang paghikot nga mapatabok dito ang nga bangkay dito man sa bahin sa Negros Occidental kag kung wala ko man ma-specify kung ano nga bulig pero ginapasalig nila nga mahatag sila sang bulig bisan pa paano Pumachamba. Bati bala naton ang aton ng interview kay Engineer Raul Domingo, site engineer. Yes, ma'am. So, bali, bago lang yun naka-istorya ko sa iya wife. So, gin-inform ko naman to nga amuning natabo. Then, amo na, may pulis na. So, ko tanan. Then, kung ano man ang mga updates, like for example, makadtong mga sa morgue, i-update ko lang in respect man sa iya nga kung ano man ang mga decision making, wala man matabo. Natumo dito, ma'am, if may masakit, yun man siya may ginasuprado siyang masakit. So,
Actually, ang iya asawa na mangkot ko kung nakakontak sila bilog nga adlaw kung ano bala ila istoryahan na amo na. So bali, ang iya galing nga mangkot ko man kung aware siya nga naglagaw sila sa port. Actually okay man kuno kabaluman kuno ang iya asawa nga malagaw sila kaso lang gambal nga ni kuno iya asawa nga hindi lang kuno tani maglagaw tungod kay amo na galain iya pamatsyag. So galing kay lang guro nila nga kapoy man sa obra pa liwa-liwa danay amo na. So pagbalik mga 8, last nila nga tawagan is 8 p.m. Ano na galain pamatsyag niya? Ang hambal sa niya sa galain na pamatsyag which is pareho man nga nagpakonsulta sa balasang last Saturday actually nangayon na sa amon para pang pa-check up. So gin-provide na sa sang company sang kwarta para pa-check up sang Saturday kaso lang guro weekend wala ang doktor. Sang Monday pa siya nakapa-check up, which is subong man nga Monday is dapat ma-follow up check up niya. Ano yung pa-check up niya, ma'am? Actually, ang ginabat siya, gananigad, sakit sa likod, which is ang iyaman nga result sa medical certificate niya, do may pulmonary, acquired pulmonary, something, which is low risk lang man. Te, bali do gintagaan na sa mga bulong, which is nang damo man, tanan ginpamakal man namon, kag pag sa Monday, may ara siya nga duwa ka bulong nga wala na bakal, which nagambal sa akon, sa bako papangitaan lang sa Mercury or ano. So, nakita na bakal yaman, kag ungo, man siya. Actually, sa Monday, nung nagpakuway, gid siya obra mo, tungod kay nagpa-check up sa amo na. Ano na ni sa kadugay sa imo, ma'am? Actually, sir, lawig naman gid kay mga previous namon nga mga project, upod na sa namon mo, sa way back mga 2021, ma'am na, sir. Pagkilala mo, ma'am, sa iyan, mo sa katrabaho? Actually, sir, wala gina sa problema sa pagka Tagalog siya mo. So, every time may istorya mo, sir, po, okay po. Samayo man sa sir, kag wala man sa kung ano ginasugo ko sa site, okay man, wala man sa problema. Nga ginaobraya man, upod sa mga upod naman. So, may financial aid ka mo, ma'am? May hatag sila sa pamilya? Actually, ma'am, na-istorya ko na ang company. Okay na. Kasi pwede natin mas-specify ko na naman. Actually, ang hambalan to sang boss namon sa nga ma-provide pero wala man sila kaano sa akon kung ano gid ang istoryahan pa man nila kung ano man gid. Ano naman dalon dito sa kabangkalan ng bangkay? Yes ma'am, possible. Kay actually ang ginistorya ko ang iyang asawa, kami na lang di maasikaso kay hindi na di sila kakadto tungod kami mga bata man sila agmay. Tapos sila na lang pumadiko sa sa Negros. Sabton nyo? Yes ma'am. Ano ginigaling nga barangay? Ang baser sa naman barangay Concepcion pa ma. Hindi ang lugar ni ma'am sa dito Municipality of Ilog ang iya, sir. Ilog? Yes sir, Municipality of Ilog yun ang iyang lugar. Ilang hindi edad din sir? 49 sir. 49? Yes sir. So hindi sa sakit sa dughan, ma'am? Ang supre? Wala man ko based sa investigation man sa police, wala man kami idea kung ano gid. Hindi man kami pabalo niya sa inyo ang sa likod niya. Damo naman. Kag amo man sa iya medical certificate. Si Engineer Roxel Domingo Bomarsan, ang site engineer, although nga tito ng land pa inisang confirmation kung nagirman ang gintanaan sa iya kamatayon, pero ang iya mga kaupdanan dito nagapating wala man sa South Lake, kag wala man dito siyang patimaan, nabi nga may struggle dito mismo sa iya kwarto, ara man ang iyang cellphone sa iya kilid, nito isoli daraya ko na nabutangan Bomarsan. All right. Sa dugang pagid nga information, dalaga naman natin Bomarsan bangod, do last month ina siya may na adra sa bahin man sang ang fisherman halin sa Bataan nag-turnover ini sa 1.5 billion na worth sang illicit or shabu or known as shabu ini siya. So diin discover ini sa aton nga otoridad and sa dara sa bahin man sang Masinloc Zambales sa Philippine Drug Enforcement Agency kag do damo na bala incident Bomarsan nga do may nagalutaw nga mga illegal drugs ginapaagi sa pilaman ka mga ports. So aton diri patigamutan ang Philippine Coast Guard District sa Iloilo District Bomarsan na ila diri payag nga prone ang Iloilo sa entry sang illegal nga droga bangod sa duha ka major ports sa bahin man sa Aklan, muning sa north kag sa south muning Dumangas. So kumbaga makalusot-lusot ini siya bala
Bombotcham, kung for example do pala agyan bala ang Iloilo sa illegal nga droga, kung mapaagi man diri sa north, mapaagi man diri sa south, pagkabahin diri sa record sa Philippine Drug Enforcement Unit naging patigayon man nga pag sinapol diri nila sa pinalikdan ng mga sinimana yung pangunahan ni sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang Iloilo ang isa ka alagyan sa ship-sided illegal drugs halin sa eastern side sang tungsod. Halimbawa kung halin sa Bicol, Balabong Matsyam, masulod ini sa Aklan kag kung magwa sa Dumangas as we've mentioned kanina o kung kagina kag sa aton dariging pakigangutan ang Chief of Staff kag spokesperson ini sa Philippine Coast Guard Coast Guard Station Iloilo nga si Ensign Marvin Henzola. Yan rin pahayag naging pasiguro sa opisina ng ongoing ang Coastal Security Patrol. May mga ara ini sila ginpamutang ng mga coastal intelligence agud makakuha sa impormasyon nga kinanglanon sa intel-driven operation kaupod sa iban pa nga mga security agency. Kay last time may ara man to incident nga mga na-monitor silang mga illegal drugs nga masulod tani diri sa syudad man sa Iloilo or diri man sa kabilugan sa Iloilo Bamatsyam. So ini nga mga na-monitoring nila is intel-driven ini siya kag ginapasalig na hugot man ang ilang nga security. Apisar nga wala sang o kung apisar nga wala man sing patigayon nga pag sinapol, may ara sa gihapon nga direktory ang Philippine Coast Guard sa Central Office or Head Office nga pabaskugon ang detection kag possible apprehension sa illegal nga droga diri Bamatsyam. Pahayag diri niya nga hindi pa nila mabuyagyag ang ginapatigayon nga monitoring apang ginpasalig nila nga intensified ang ilang operation. So basi ni mga ginamonitor din man diri sila Bamatsyam nga basi kay na mention dito ship-sided ang Iloilo sang illegal drugs. So they are continuing to monitor bala Bamatsyam sang possible kung makimadakpan Manila ang mag-agi sa illegal drugs or i-deliver man diri sa bahay sa Iloilo, pero wala man subong or wala pa man subong sa kapareho nga kaso sa Iloilo nga nakita sa kadagatan apang mayara sang impormasyon sa bahin naman sa intelligence. So may mga ari ini sa downgraded nga personnel halin sa national headquarters kag posible ma-report ini by this month Bamatsyam agud nga madugangan ang ila ang numero man as to figures wala pa gid sila may nahatag pero may mga downgraded personnel ini sila Bamatsyam for intensifying man sa ilang operation kay posible amo ning ginaagyan man yan sa illegal nga droga pinaagi sa pilaman ka mga ports pwede man sako-sako di man diriya sa bahin sa Iloilo or Western Visayas, specifically Bamatsyam. Pabati bala naton ang aton nanging interview kay Ensign Marvin Henzola, ang Chief of Staff kag spokesperson sa Philippine Coast Guard Coast Guard Station Iloilo. Ang aton nga probinsya sang Iloilo, we cannot it's safe to say nga prone sa gyapon sa entry sang illegal drugs. Because we have these two major ports from north, we have Aklan and Dumangas in the south. So as part sang na-mention sang aton nga PIDEA during the CDRMO meeting, ang Iloilo is one of the alagyan sang ship-sided illegal drugs from the eastern side of the country. So from Bicol, posible siya nga magtabok diri sa Aklan area and then mag-out sa Dumangas. But ang inyong Coast Guard Station Iloilo, ang Coast Guard naton sa bilog nga region sang Western Visayas, ongoing ang aton nga coastal security patrols. We have our Coast Guard intelligence around the area to acquire information nga mangin necessary sa aton illegal drug operations, and all of our operations are intel driven naman siya. So na-mention ni PIDEA nga ang Iloilo is prone gid siya sa entry sa illegal drugs. Sir, in directory with the central office. Yes ma'am. Wala gina siya gadula ma'am, no, from our national headquarters Philippine Coast Guard under the leadership of our commandant Admiral Gavan. Ginapa-intensify agad sa tanan nga Coast Guard districts and stations nga mag-intensify sang detection and possible apprehension sang aton nga illegal drugs. So there is a monitoring. Yes ma'am, we have. And is there any possibility ni ara pag mo sundan na Sa subong tiyempo ma'am,
Actually, ma'am, I cannot disclose sa ano, ma'am. But, yun, ma'am, intensified ang amon nga drug operations. Kita ninyo may ara sa mga ibang nga areas sa aton nga pungsod, sa aton nga, nga country, nga gakadakpan nga mga random illegal drugs nga madakpan lang sa Coast Guard floating sa dagat. But somehow diri sa Iloilo wala pa man kita sang recorded nga amo na. Pero sa intelligence part, I'm sure may ara na sila ma'am nga information nga gaka-acquire. So, double bit sa gihapon, checkpoint natin. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Nag-add kita personnel for that. Yes, ma'am. May ara kita downgraded personnel from national headquarters to be added up sa number of personnel dire sa Western Visayas. Nagdugang na sir, or palaabutin pa lang? Wala pa. Palaabutan pa lang, ma'am. Ma-report pa sila. Regardless, ma'am, sa meeting na nga natabo, Admiral Gaban is very strict sa implementation sang intensification sa security in terms of illegal drugs. So, bisan wala tong meeting na to, kita gyapon nag-intensify with the additional personnel. In relation na sa natabo or pagka-found out dito sa floating illegal drugs? Yes, ma'am. Safe to say nga connected man na to siya. But prior to that, ma'am, si Admiral Gaban permegid ginahambal nga ang illegal drugs since increasing ang iyang nga frequency sang apprehension. Amo ina ang naggusto sa iya nga i-intensify man ang security, coastal security to combat illegal drugs. Si NC Marvin Bundola, Bumbatsyam, ang Chief of Staff Spokesperson ng PCG Coast Guard Station, Iloilo. All right. Ini si Bomba Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bomba Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Pauline na Piliora sa imo sining nga follow-up report. Now, kung lang taon naton, bilyon ang balor sa illegal nga droga nga na recover sang otoridad sang damlag lang sa baybayon or kadagatan sang Bataan, dito nga area. No? As per information, may nagtip lang nga mga manugpangisda nga may nagalulutaw sini iya nga pinutos. Ginpadulungan sa aton sini mga otoridad. Pag counter-check nila, ang unod ginapatihan sini iya nga shabu. Illegal sini iya nga droga. Now, may ara sang 60.664 kilos sa illegal sini nga droga nga nakumpiskar kag manamo pa sang iban. That is why the 1.5 billion or something na ang worth no sang illegal nga droga. It's good to know nga ang aton sining Philippine Coast Guard magluwas sa mga entry points sang mga drug mule pati ang mga coastal waters ginatutukan naman sa karon. Kay kung ano ka baskog, kung ano ka seryoso or salaysay, kung ano iya ka istrikto abi sang mga pamaagi to make sure nga wala sang may makasulod ng illegal nga droga halin sa mga ports or kung saan diin man dira iya nga palagyan coming from other places or other countries. Amo man ni banwa ang ginaantisipar or ginapreparahan, ginapangitaan sa medyos posible sa mga durugista. No? Kung paano nila mapalapta ang ila siniyang produkto. So kung may produkto ka, siyempre, may kapital ka. Kag more than 1 billion worth sa illegal sini nga droga,
hindi niya lango-lango nga masapwan mo lang abi sa baybayon or kadagatan sang pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga kulturan. No? May mga kasubong sini nga natabo na, no? Amo sining mode of transportation or shall I say transaction para nga litaon makaluwas sa mga otoridad ining mga drogista nangin kabahin ini sang strategy sang mga kartel. Kartel ti mga baka nga kartel boss. Pablo Escobar. Sa Colombia, may mga ginadusan siya sa Mexico, Estados Unidos, kag iban pa. Ti una-una, travel by land. Nag-init, travel by sea, by sea, nag-init pagid. Tapos, travel by air, nag-init man. So, nagita sila sang dugang pagid sini nga mga pamaagi para nga padayon ang distribution sang illegal drugs, katulad sang cocaine. Tiyang ginhimo sini nila banwa, gin-maximize nila ang iban pagid sining strategy such as karga sa two-seater nga eroplano, no? Bangod nga ti gin-take advantage Manila ang technology, may mga radar, may mga GPS, so on and so forth, ti hulog sa tunga sang lawod and then pick upon sang ila sini iya nga katransaksyon or pick upon sang ila sini nga mga kalyado, mga tinawo, kag amo na ang ipalapta sa kundiin man ang ila sini nga teritoryo. Nahimo man ini sang mga Mexican na kartel. Mexican cartel katulad ni El Chapo. No? Sa aton sini mga kabumbo. Siya ang leader sa Sinaloan cartel. Tisang una to ya day Miguel Angel. Ginsakop ito yung bilog sini Mexico. No? Nangin tinawoy lang niya sa tuanay si El Chapo, si Joaquin Guzman. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag may mga kaupod sila within sa circle sa ila sini nga kartel nga may mga piloto, no? Mga naga-engage sa family business na nga daan nila iya mga sa sang trucking, transport, no? So, hindi karapa lang ang mga authorities sa tuanay kay mamonitor nila nga may shipment by land. Bantayan nila, check up po nila, negative. Mamutikan naman nga shipment by air. Bantayan nila ang eroplano pag landing, ti wayman unod. Kaya ginalain-lain ang mode of transportation sining illegal drugs. So, isa ini sa nangin strategy sa aton sining mga kabumbo. But we are talking of millions and billions worth sang shabu sa aton sining mga kabumbo ngati siguro daw mambal naton hindi man imposible nga himuon ini sang isa abi ka drug group or drug lord, pero
kung magsubra na 1 ka bilyon, dako na ina nga losses sa negosyo sa mga drugista. Hilabi pa nga kung ang source niya sa iban pagid siniya nga pungsod nagahalin. May boss pagid siya, so accountable siya sa kung ano man iya ang matabo. Madiskaril ina, ma-recover, maunahan siya sa mga authorities, may madakpan, so on and so forth. Why na to ya pasensyahanay sa ila sini nga kalibutan? Marimalaso kaya ti. Kamatayan lang ang imo siniya nga escape. That is why nga mambal naton nga ti maayo ini nga sahi isang accomplishment sa bahin karon sa nga Marcos administration. But kung padalman sininimo basi magpangduwa-duwa ka nga sino man abi nga drugista, drug lord. Nga why isang proper coordination sa iya sini nga katransaksyon nga basta-basta na lang ihulog sa tunga sang lawod ang masobra 1 ka bilyon nga balor sa illegal nga druga. Kag ipa-recover lang sa otoridad. Dubudlay man patihan, no? Kay ti, sa pag-recover sining mga floating shabu, way man sang tawo nga gin-pick up, nga gintudlo, nga amo ni siyang nagpalapta, or siya ni ang mabaton. Wala man. Lunsay man lang to iya nakaputos, way man gani isang pangalan. That is why nga, ang iban sininagapang duwa-duwa, basi kung gin-stage lang ini sa Marcos administration, para nga hambalon nga wala nagapabaya in terms of sa kampanya batok sa illegal nga druga ang Marcos administration. Kag dako ini nga bahin, nga ti i-feature sa nagahilapit sini iya nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Oh, hindi bla? Pero kung ano kag ano pa man ang diraya banwa sa aton sini nga mga kabombo, one thing is for sure, nga may illegal nga druga diri sa pungsod Pilipinas. Kag hindi lahog-lahog ang volume sini. Sa tuanay, di ba, may nadakpan man sa port sang dito kani, Romblon to engineer, no? Pila man to ka do billion man to, na almost 1 billion ang balor sa aton sini nga mga kauturan, no? So, the illegal drug industry sa pungsod Pilipinas is hindi lango-lango kag naga-exister. Ang proof sa mga recoveries, mga buy-basta operations, ginapatigayon sa aton siniya kapulisan, sa aton sini mga kabumbuti, mga recoveries biga kasubong sini, isa lang gid ang butsilingon sini nga naga-exister sa gyapon or gulpihada lang nga kung sa mga speaker pabla, pump up the volume, gulpihada lang nga umalsada ang pagdamo na naman sang stocks or supply sang illegal drugs. Ano ihan ang nangin balasihan sining mga tao sa likod sang pagpalapta sa illegal nga druga? No, nga do kasubong nga nangisog sila gulpiada lang nga magdamo kag magbaha naman ang illegal nga druga diri sa pungsod Pilipinas. Pero why naton gina-discredit ang operation sa aton sino motoridad? Wala to babaw dalom pati tunga-tunga buy-bust operation, sige panglatas sa mga high-value individual nagakaladakpan ang kutob sang mga confiscate ng mga illegal nga druga, transparently gina-destroy para nga hindi na ma-recycle pa or whatsoever. So,
ara ang presensya sang kampanya batok sa illegal sining nga droga. Ugaling, lain yang estilo sang kada administrasyon. Lain ang estilo ni former President Rodrigo Duterte and lain naman yung estilo ni President Bongbong Marcos. Sa aton sining ang pagpanumbalik ka Banwa, speaking sa bypass operation, nagambag kita nga nagadayaw kita, nga wala po na akong bypass operation rin sa syudad sa Iloilo. 3 ka police station, kag isa ka unit, Police Station 4, 8, and 9, and sumungman ang City Drug Enforcement Unit, kilala bilang best performing station when it comes sa pagkampanya batok sa illegal sininga druga. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agud nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption. 4 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa unto sa gihapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Check ko naman this time balikan ko linya ni Bombo Hana Andasa kaya ang police station number 4, 8,
9 kag ang the City Drug Enforcement Unit may ara sang award nga ginbato naman from the city government bangod kay ini sila ang mga best performing station kag unit kon anti-drug campaign ang aton siniyang pag-istoryahan kon sa chimpo ni former Mayor Jerry Treñas na ibaw kao naman ni litson naton sini nga mga kapulisan. May litson sa Mulo, may litson sa Lapos, may litson sa Haro, kag baw tiduagin diyang litson kun matabo kun sa tuanay sa chimpo pa ni former Mayor Jerry Treñas ang CDO kay ang Chief of Police ang Mulo PNP si Police Captain Ryan Christ Inot man mo CDO siya man ang chief sang CDO City Drug Enforcement Unit buti duwag itani litson nila man galing kiti subong lay naman basi kon may iban sini iyang padya man niya si Mayor Inday Raisa nga ihatag sa mga performing nga mga police station and anti-drug unit sa Iloilo City Police Office. Si Bombohana nagapanumbalik. Bombohana sa report. Please go ahead. Din kilala nga best performing police station sa Iloilo City Government ang Iloilo City Police Station 4, Iloilo City Police Station 8, CAG 9. Sa bulan iya sang Hunyo Bumosam, kinkilala diri ang ICS 4 sa pagpanguna iya ni Police Captain Ryan Christ Inot nga may pinakamataas anti-drug accomplishment kung sa diin ili naka-record sang pulo sa mga anti-drug operations. 23 diri ka mga lorogista ang naresto kag nakumpiskar nga 104.17 grams ang suspected shabu nga may standard drug price iya nga 708,404 pesos. So malapit na isa ka million diri ang nakuha sa Iloilo City Police Station 4 alone sa bulan iya sang Hunyo. Ang ICPS 9 naman sa pagpanguna ayan ni Police Major Eduardo Chacon Jr. ang may na-record na pinakamadamong accomplishments sa Matia sa bulan sang Mayo kung sa diin may 7 ka mga anti-drug operation. Anom ka mga dorista ang naaresto kag nakumpiskar ang 14.9 grams na shabu nga may standard drug price na 101,933 pesos. Dili naman sa bulan iya sang Abril na for second quarter diri abi ang ginawardan sa Iloilo City Government Subong ang ginpasudunggan madiri ang Iloilo City Police Station 8 sa pagpunguna ni Police Captain Lester Oliveros nga 8 sinig anti-drug operation. 8 diri ka mga drogista ang aresto kag na kumpiskar diri ang 30.73 grams sang shabu nga may standard drug price iya nga 208,965 pesos. So gindayaw diri ni Mayor Raisa Treñas ang liderato ni Police Colonel Kim Ligada sa iya nga serbisyo kag liderato sa Iloilo City Police Office. So diri nagpasalig man diri si Mayor Treñas nga padayon ang suporta sa mga kapulisan nga para sa anti-drug operations para man sa safety sa kabilugan man nga syudad sa Iloilo. So diri si Police Captain Christ Inot naghatag pa sang mensahe para sa mga drogista nga nagapabilin diri sa pagsulod sa illegal nga droga nga hindi maguntat diri ang TDU and Iloilo City Police Station 4 at bugutan nga ICPO sa pagpanakop sa ilabang shop. Ipabati naton ang pahayagman ni Police Captain Ryan Christ Inot. Sa subong no ginapasalamatan ko gid no ang support kag pag-recognize ang aton City Mayor Raisa Treñas sa aton mga kapulisan. Dagdag naman ini nga buo samon nga mag-obra gid sa amon trabaho kag para man nga mabuligan namon ang syudad sang Iloilo nga matapna tayo ning illegal nga droga. Anong mga award nga nabaton naton, sir? Ang unang award nga nabaton ko ang sa Police Station 4 no. Ang highest na na-apprehend namon, naka-apprehend kami sang 23 ka mga personalidad with 10 positive operation with a total value of 704,000. Then ang next kong award nga nabaton ang sa City Drug Enforcement Unit kung sa diin nakuha ta sobra 1.8 kilos equivalent to 12,500,000 no. So amo na nga gapasalamat gid ko sa suporta sang mga Ilonggo kag sang mga LGU nga ari man lang sa aton dire. Oo, with this award, sir, ano pagid ang himuon naton mas pabaskugon pagid naton ang kampanya kontra illegal nga droga? Yes, sa bulig sang amon City Director kag Regional Director no. Mas amon pagid nga pabaskugon ang pag-obra kag para man nga mabuligan namon ang Iloilo City
nga maging peaceful kag order ang aton na pagpuyo diri sa syudad sang Iloilo. Mensahe naton sir sa mga nagapabilin nga nagatulod pa sa illegal nga droga sir. Sa mga gapadayon gyapon sa pag-engage sang illegal nga droga, kung hindi nyo gid nauntaton, balaan nyo man nga ang kapulisan ta 24 oras sina nga monitor lang sa inyong hulag. So kami sa City Drug Enforcement Unit kag sa Police Station 4 no, ginapangabay ginamon nga buligan namon ang syudad sang Iloilo City nga matap na ining pagdamo sang illegal nga droga diri sa aton na syudad. Nabatian dari Bombo Cham ang kahayag sa Hepe sa Iloilo City Police Station 4 as well as Chief sa City Drug Enforcement Unit Police Captain Ryan Inot ang diri sa pagpasalamat sa Iloilo City Government kag sa syudad bansang Iloilo nga nagatag diri sang ilaman nga pasidungog sa ilang mga police station na naka-record sang madamo nga anti-drug operation. By the way, Bombo Cham, diri man bago gid lamang nagsulod diri nga report and info halin diri man sa may Iloilo City Government nga may leksyon kuno sa gihapon ang best performing police station. Wow, ti may kuna mo. Ano na yatag na dayon or sa dason pangadlaw? Hindi ini Bombo Cham kay kung sa isa kaya sila nga pinag-set nga mga adlaw at nga may pagtipon, pagkaon. So kahit isubong ginahatag, natandapan dito isubong or buwas ini ang salo-salo sa mga kapulisan sa ila police station. Kao naman si Captain Ryan Christ Inot ka Litson eh. Si Captain Oliveros, kaon man ni Litson. Si Captain Eduardo Siakon, kaon man Litson eh. At laban-laban gid mo Cham, but diri man kuno ang June nga best performer ang Iloilo City Police Station 4 nag-request kuno nga sa fiesta nila ipa-deliver. So puwerte. Updated kaya bumbuhana no? Oo, kay may monitor di ba sa aton diri. Oh, maputol tabi sa anong fiesta to? Ano fiesta sang molo diri kay tiamo na siguro. Dadugay ma-reply na sa simo? 26 July 26 Bombo Cham. July. Sintiya sa imo sa reply. Sa akon way sa reply aw. So amo na kuno ang may election. July 26 day of munahan kay Sabado. Ate Liyog lang ko da Police Captain Inot. Pero ti deserve man na sa aton sini nga mga police stations nga i-recognize kag ti siyempre bilang recognition atagan man sila sang kay gayunan nga maka enjoy tapos perform naman dayon kiti siyempre mabudlay man mong buhana mo mag-monitor ikaw sa mga drugista kay damo naman ni sila manabalaan sa mga pasikot-sikot kag pagtago-tago kag mga estilo sa nga pagbaligya sa illegal nga droga. So ang aton siniiyang mga drug enforcement unit sa tagsa ka police station nagapulaw kung ano ang ila sini nga ginahimo lamang nga mamonitor kag ma-zero in or ma-zero in ang ila siniiyang subject and then ikasaang bypass operation. Hindi man basta-basta. Amo gani Bombo Cham nga ti sa sobra gani diri ka monitor ni Chris Captain Ryan Christ Inot nang influence naman ay sa hiligay noon nga konsuliin na supposedly taga Cebuano ini but sa dugay niya diri nga pagmonitor sa drugista kumbaga ang ining leksyon and pagpasidungog sa Iloilo City Government served as motivation kumbaga man para sa mga kapulisan nga ti padayon sa ilang mga serbisyo kag kontra man sa illegal nga droga dito sa siyudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa sa imo sining report. Sa liwat, congratulations sa mga best performing station kag drug enforcement unit sa Police Station 4, Police Station 8 and Police Station 9. Keep up the good work mga sir. Check ko naman this time, balita ni Bombo Jomar Villa, driver sang salakyan nga nakabunggo plato sa may isa ka minibus
sa banwasang Uton may ara sang dashcam nga nakuha diri kag nagapakita nga ang auto mong naglapaw sa iya sining nga lane, no, sa aton sining nga mga kabumbo, no, di masubo-subo nga balita ni karon para iya sa bahin sa nga biktima kay ginbawian gid sang kabuhi ang ila sining himata sa aton sining nga mga kabumbo. Pero tiyanhon mo na mo nang ginatawag sini nila nga disgrasya, hindi mo gid iya mapulong, pwede taman na malikawan, pero iway kita galing kahibalo kung saan una matabo abi mo. Pero sa gyapon ang aton lang siniyang pahnumdom nga mag doble, triple halong kita sa dalanon, hilabi pa kung nagamaneho kita sa mga salakyan, kay kung magpawala kita ti kabuhi or dako siniyang huol man sa bahin sang personalidad nga mangin biktima kag mismo sa iyaman sini nga pamilya. Check ta bala si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Uton Municipal Police Station ang driver sa modernized bus nga involved sa aksidente, no, nga nagluntad sa may Barangay San Antonio, banwasang Uton, Iloilo kahapon sining adlaw. Pananglitan nga hindi maka-file sang kaso ang pamilya man siya ni karon sang nalistan. Sunod diri kay Police Captain Lonelyn Talamilio, ang Deputy Chief of Police sang Uton Municipal Police Station. Sunod diri sa tungdan pananglitan kun why man sang interest, no, nga mag-file ang pamilya sang kaso. I-release ini siya karon alas 6 sang gabi bumbutsam, no? Pero initially may araya sang statement man ang pamilya ni sang analisdan nga gusto nila makita na yung dashcam, no, sang bus. Kag babalaan nila kung balati kung mag-file sila sang kaso, may ibato sila, no, may ebidensya sila nga mayatan. Bumutsam kay kung mabalaan nila nga kung may salabto ng ila sining ibata, hindi naman kuno sila mag-file sang kaso batok sa sining sambit sining driver. Initially, asanto diri sa nagagawa man investigation sa otoridad, bumutsam kay ang ining bus karon halin sa may probinsya pakadto sa syudad, samtang ining salakyan nga pribado pakadto sa may probinsya halin sa city. Pag-abot sa nasambit sining lugar, may ginawiyatan man nga dashcam ang footage, no, ang Uton PNP. Bumutsam initially nga ang naglapaw sa linya sini amo ang pribado sini nga salakyan, kag ginapahag nga madasig ang pagpadalagan sini, tapos sa plus factor nga madadlog ang dalan, so dito nga nag-swerve ni siya, tapos ang impact sa tubang sang bus ang diri sa kilid, no, nga side sang salakyan sa iya sini nga pertahan na mo nga do dito gid ang adako sini nga damage ni nga na angkon sa sining sambit sining salakyan gid tunaan sang kamatayon sang driver sang sining nasambit sining nga pribado sining nga salakyan. Duga pa diri ni Captain Talamilio, kay tidamo man sa nang hambal nga ako no gin-detain ang driver sang bus, kay kon lantawon sa initial investigation nakabunggo driver sang auto. Sunod sa natungdan ang ila sini nga standard operating procedure basta kung may mga aksidente nga kasubong sini kag ongoing investigation, so gina custody, no, sang otoridad ang ini nga driver. Ako nang involved sini abi nga isa sa driver bumbutsam, pero why man ni siya ginhambal ginlupot sa prisuhan, kundi dito lang anay ginpatinar sa police station kung why pa, no, sa desisyon ang pihak man sining pamilya. Bumbutsam aribla, no, ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Lonelyn Talamilio. Latest updates ang vehicular accident nato nga natabo kahapon sa San Antonio Uton. Kagapon nagkadto di ang father sang driver sang sedan. Nag-istorya sila sa aton nga hepe. Naghambal siya nga marilay na lang siya sa investigation sa aton nga kapulisan kag sa makuha sang CCTV sa palibot kag sa dashcam sa modernized jeep. Pag if ever nga magwa gid man sa investigasyon nga may fault ang iya anak, hindi na siguro sila mag-file sang case against sa driver.
Pero based sa investigation niya, ma'am, initially may salagid man ang driver ka auto. Based sa aton nga blatter report, naggawa sa investigation nga ang auto amo ang nagbunggo sa sa modernized bus. Okay, so doon sa lugar siya. Pag nakita man naton ang ang kuha sang dashcam lang subong ang amon di nga nga ang footage sang dashcam pa lang nakuha, pero ang sa iya sang CCTV footages sa palibot, nag-request pa kami. So sa dashcam ma'am, kay medyo dulom-dulom pa may established ang busway na naglapas sa linya niya. Wala. Ay, so bali nakita gid sa dashcam. Oo, makita man sa dashcam, oo. Pero hindi pa makikita sa 100% sure nga kung sino gid ang may sala. Why pa man natapos. So, ongoing pa man ang pag-conduct ng investigation, sir. May mga naghambal, ma'am, nga tinga agonogin preso ang driver ka bas kaysa man ngin mangguan? Kaya mo man na siya, sir, sa aton bala nga kung sino ang ginhold man lang di siya sa station, sir. Why pa man siya napasakaan sang kaso. Anong purpose pa magin-detain siya na o kung gin-hold siya da? For sa mga isa pagid ang mga pasahero yato bala nga nagkalapilasan. Kag kung kay sa aton di nga daw amo na siya kung sino may kumbaga ang what I mean kung sino bala may mga injury. So is okay na bala, pero okay lang man sa driver nga diri siya na ma-stay. I see. Ano sa lakapsel gid siya? Wala sir. Ari lang siya sa aton ni sa diri lang siya ga-stay sa station. Oo. Station, okay. Expired ni detention niya, ma'am? Oo. What time? Sir? Mga 6 p.m. karon, sir? Malaps na. Oo. Ano oras, ma'am? 6 p.m. I see, okay. So, bali ang sakay si ma'am, kamusta na? Mga minor injuries lang man tong ila na agom. So far daw wala man may na-admit sa mga pasahero kahapon nga na injured. So bali ang ma'am, ang sa driver karon, kumpleto siya sang mga documents ang napatay? Oo, sir. Oo. May mga documents, sir. License, nag-restro, bali sa time, sir, sa wala pa nakuha ang iyang license, wala pa to siya kay hindi pa naton maukay ang iyang mga personal belongings. Wala pa sa time sa incident wala pa nakuha ang ang mga lisensyaya. Rehistros ang rehistro ara. No. Okay. Oo. Ang lisensya lang. Oo, lisensya lang wala. Wala pa subong. Wala pa. Nabatian si Police Captain Lunel Talamilio ang hepe. Ako na ang Deputy Chief of Police sa Kuton Municipal Police Station, Bumbucham. Alright. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Lapaw nagkikita sa latid sa aton sining pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Richin. Isibobot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa.
kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Dumating na ang tagapagligtas ng palayan laban sa mga pesteng damo. Heto na ang Salvador Herbicide. Batayang palaymaya, durog ang ubod-ubod sa one-kick action ng Salvador. Tapos ang mga pesteng damo sa palayan. Salvador Herbicide. Ang tagapagligtas sa mga pesteng damo mula sa Jardine Distribution. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang Plus wala di Iloilo. Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang saliwat overwhelmed with excitement bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa concert at the Plaza. Coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa July 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's a very busy but beautiful Monday afternoon, July 7, 2025. Balik trabaho, balik eskwela, balik sa routine ang mga mothers nga nag-aga pa, nagabugtaw na para nga magpreparar sang pagkaon, mga balalunon, sang ilang nga bana, sang ilang nga mga kabataan. Oy, good afternoon lang din sa mga government employees naton every Monday. Manami ang porma, naka-Filipiniana. Diba? Mayong hapon gid sa inyo tanan, mga kabombo, balikay na naman kita, magapangita na naman kita sa aton nga mga winner para sa siningang semana. But of course, secured na si Belle San Enrique bilang aton nga winner last week. Last Saturday naton siya nga gin-announce
So Bel, I am looking forward sa ato nga pagkita ay diri ini nga Sabado, July 12. I hope you can really make it para makaatubangay kita diri sa studio kag maka-interview ako sa imo kag ma-award sa imo ang imo nga cash prize nga nagahulat 1,000 pesos. So danay kita sa sini nga hapon. This is Tita Regine, and over the weekend, kumusta inyo assignment? May natapos ka mo nga istorya or maybe mga istorya do napisanan gid? Kung may ara na, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung yung sulat, ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or bitbiton na kag i-hand in personally diri sa Bombo Radio. 14 minutes after 2 o'clock, umpisahan ta ang tanan with a song from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts Goodbye. Welcome sa KLP. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Somewhere.
Kiss Broken Hearts goodbye, Adrian Vicencio. But I'd like to kiss everyone. Welcome. Diri sa KLP, it is now 19 minutes after 2 o'clock. Today is July 7, beautiful Monday. And today, nag-specially request gid ang tag-iya sang unang sulat nga ato nga pagabasahon because it's her birthday today. Duha ang iya nga code names pero isahon ta na lang. So tagon ta siya, Wonder Woman, the Survivor. Ari ang iya nga sulat. Nagasiling, Dear Tita Regine. Maayong aga sa tanan nga mga utod ko kay Kristo. Pagkatawag lang ako kay Wonder Woman, sugpunan ko, the Survivor. 72 years old, that's today. Siya nag-72, native sang Rojas City, kag nakapamana diri sa Iloilo City. Isa na ka widow, subong, kag may 6 ka kabataan, 3 ka babayi, kag 3 man ka lalaki. Ang 5 ko kakabataan, puro natanan may mga pangabuhi, kag ang isa, pari na subong. Oy, kanami. May pulo na ako ka mga apo. Umpisahan ko ang akong nga istorya, Tita Regine, sa akong nga kabuhi. Kamanghuran ako sa amon nga mag-utod. Tungod nga pigado ang akong nga ginikanan. Wala ako katapos sa akong nga pag-eskwela. Nag-estar ako sa akong tiyo kagkatiyaan para maka-eskwela sa high school. Ang tanan nga obra sa sulod balay, ginaobra ko bago ako makalakat sa eskwelahan. Pagabot ko sa hapon, magalambo ako sang baka, mamulot sang itlog sang bibi, kag pato sa talamnan. Maalaman ako kung tani, siling sang akon mga maestra, o galing. Tungod sang amon kapigaduhon sang pangabuhi. Hasta lang ako sa first year college, sa secretarial course. 1970, nagpasingpalad ako diri sa Iloilo sakay sa train halin sa Rojas City. Diri, nakakita ako sa nagkalain-lain nga obra. Special offers ang habon, shampoo, toothpaste, kag madamo pa nga iban nga ginabaligya sa banwa-banwa. So maski mabugat akon nga obra or ginadala, ginaagwanta ko lang para lang makakita sang kwarta para sa akon pamilya. Diri ko na sa Iloilo, kag nakilala ang ako na pamana, kag nakaangkon kami sang anong kabata. Nag-convoy sa baboy pa Manila ang akon bana, ako naman ang dealer sang Tupperware. Napatapos ko ang akon kabataan, paagi sang pagbaligya sini. 1985, ginpromote ako bilang manager. Isa sa mga privileges ko bilang manager sadto anay, ang maka-attend sa mga seminars sa iban nga partes ng Pilipinas kag maka-tour sa iban nga pungsod. 1990, amo ini ang tion nga gintawag ko ang akon kaugalingon nga Wonder Woman tungod naglumpat ako sa eroplano para lang mabuhi. Ha! Isa ako ka National Manager Awardee sadto anay sang paglakat ko sa Baguio para magbaton sang akon award. Sang pagpauli na namon, naglupok kag nasunog ang eroplano nga ginasakyan namon sa runway sa airport sa Manila. Tita Regine, may mission pa siguro ako siling sang Ginoo kay antes kami magplastar sa runway. Ang akon tupad nag-ayo nga magbayluhanay lang kuno kami sang seat assignment. Kag nagpasugot man ako. Sang paglupok na sang eroplano, ang duha ko nga tupad natupok gid sang kalayo. Nakita ko ang mga kaupdanan ko nagakasunog. Sige lang ang pagpangamuyo ko sa Ginoo nga makasurvive ako para sa mga kabataan ko. Nakuha ko ang gamay nga imahe sang Berhen sang Medalya Milagrosa sa sulod sang bag ko. Kag amo ato ang gingamit ko, ginpokpok sa bintana sang eroplano. Sang nabuksan ko na ini, didto ako nag-agi kag maglumpat. Nagtupa ako sa pakpak sini antes sa duta.
Madugay ang akon nga pagpaayos sadto anay, bag-o makabalik liwat sa pag-obra. Sa nagkolehiyo na ang amon kabataan, puwerte na kakulang sang amon kita. Nagdoble pagid ang akon kapisan sang pagbaligya sang Tupperware, tungod ang akon isa ka bata, nagsulod sa pagkapari. Pigado lang kami. Ang pagpaeskwela sa pagkapari, tama ka mahal, kung sa financial nga aspeto. Pero, survivor ako. Ginbuhi pa ako sang Ginoo, kay may misyon pa ako nga makahatag sang isa ko kabata nga mag-alagad sa iya. Nangin mabudlay katama, pero may waygid ang Ginoo permi. Kung nagakinahanglan kami, kag may madamo nga mga tawo ang nagbukas sang ila tagipusoon sa pagbulig sa akon, kag sa akon bata, hasta makatapos ina sa pagkapari. Ang iban nga kabataan, ang akon iban nga kabataan pamilyado na, kag may mga kabataan naman, wala kami sang manggad nga inugpabugal, kundi ang amon lang maayo nga pamatasan. Madamo gid nga salamat sa liwat. Ini si Wonder Woman, the Survivor. Of course. San ulang wala nakasurvive si Wonder Woman, bisan pulo pa na iyang kaaway gani, no? Tumba ang tanan, siya tindog gihapon. So very fitting. Ang imong code name is Wonder Woman, the Survivor. By the way, happy birthday gid today, Wonder Woman, the Survivor. Yes, indeed. May mga plano pa ang Ginoo para sa imo, gani agin luwas niya ikaw sa natabo nga paglupok kag pagkasunog sa eroplano nga ginsakyan mo sadto ba hindi niya basta-basta sahi sang eksperyensya, no? So isa sa mga plano niya amo nga mataguyod mo pa sa ila pag-eskwela ang imo anom ka kabataan kag mapatapos mo ang isa mo ka bata sa pagkapari kag mahalad mo gid sa Ginoo. So you are blessed to have a priest son serving the Lord and praying for you and your whole family at all times. Congratulations! Bangod nga nagamit mo gid sa insakto ang ikaduha nga kabuhi nga ginhatag sa imo sang Dios. That was so very life-changing. Diba? Most probably, nahimo mo kag padayon nga ginahimo ang mga misyon nga ginhatag niya sa imo. So kabay nga padayon ka nga mga pangabuhi sa malipayon, Wonder Woman, the Survivor, malinong kag malapit sa Dios. Saliwat. Happy birthday and thank you for sharing this beautiful story with us. Alas 2:27 ang aton nga oras, we'll be giving you more of this kind of beautiful stories para sa inyo sa pagpanabalik sang kahapon lamang program with Tita Regine. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level
Tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Dumating na ang tagapagligtas ng palayan laban sa mga pesteng damo. Heto na ang Salvador Herbicide. Batayang Palaymaya, durog ang ubod-ubod sa one-kick action ng Salvador. Tapos ang mga pesteng damo sa palayan. Salvador Herbicide, ang tagapagligtas sa mga pesteng damo mula sa Jardine Distribution. Paano ba lamang kaligaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Minutes after 2 o'clock, ang masunod nga istorya ang ating pagbasahon is also requested. Nga today naton inibasahon, July 7, nag-request pa nga text naton siya bago naton basahon. Nag-text ako dira sa imo, pero do wala ka reply. But anyway, I hope alerted ka da. Kaya nga pamati na subong. Next story naton is from Aquarius, sang 4th District of the Iloilo. Dear Tita Regine. Hi, Tita Regine. Tawagan lang gali ako kay Aquarius ng 4th District of Iloilo. May i-share lang ako sa imo, Tita Reg, parte sa akong bata. Ang bata ko nga ini, Tita, isa ka gay. Nakitaan ko na ini siya sa amo sini nga iya gender preference sa nagaedad na siya sa mga 9 years old na, Tita. At first, okay lang sa amon. Kay tianhon ko man abi, kay may relatives man ako nga mga agi or gays. So nagakadlaw gid ako, Tita. Every time may maghambal sa akon, why man ini sila gabata nga nagadamo. Ano, Tita? Nagasaler gid man iya bala ini? May nagapanubli gid? Ang nalainan ko lang, Tita, sa bata ko, kay bisan bata pa siya before, nag-entra siya sa sexual activity. Kadamo sang iya ginahimo. Bisan sinulang, hagado niya to do explicit actions. Hindi ako magpati supposedly, pero na caught in the act ko gid siya. Wala siya pili, bata o tigulang pa sa iya, basta masuffice ang iya nga lust. Kadamo ako mabatian sa palibot about sa iya nga mga ginahimo. Wala man ako, Tita, nagakulang sa pagtudlo sa iya. Nakibot man ako sa nagliligad lang sa school during sang housing para sa pag-participate sang school nila sa local festival. May ginhimuan naman siya sa sexual actions. I thought him always nga okay gid, nga gay siya, pero hindi siya dapat naghinagi. Excuse the term, ha? Nakita ko, Tita, nag-degrade ang respect sa iya sa mga katubo-tubo niya. Nanamian gid siya mang biktima sang mas bata sa iya. If I tried to ask him, in denial siya always. But, kadamo ako ma-receive nga information of his explicit activities. When I ask his classmates, todo tabon man sila, kay ginaistorya man niya, hindi manugid sa akon. After sa ngila participation sa festival, nakakita ako condom sa iya nga bag. Na-shock ako, Tita. I confronted him. I also asked his close friend, but he says, para lang sa pabuenas why na iba niya reason. Nakuha ko no nila ini sa health center sa ilagin housingan nga barangay diri sa amon. Nagpati ako since may nag-convince sa akon. May ara man naglapta nga videos about his explicit doings, but wala ako strong evidence to prove. Sang sinilang, Tita, ginbiktima naman niya ang iya paryente. Mas bata ini siya sa iya sang 3 years. Hindi ako convinced, Tita, of his action. That's why I followed him. I caught him in the act nga
Kina-oral niya ang bata ang lalaki. So, todo deny siya, wala daw. Nanago ang bata sa CR, but I followed him. Kita ko gid tita, why siya brief, kag shorts. I confronted both of them. Suno sa bata, ginpilit siya kuno. Di koon ko, daad, nag-resist ka, since may lapit man nga balay. Abi mo tita, ang ginakunaan ko ini, nga abi mo ginakunaan ko ini nga hindi ini maayo ang iya ginihimo. Wala siya kapanumdum kung ano ang ihambal sa iya sa mga tao. Wala na siya gani ginarespeto because of this. Kung sa FB man tita, kadamo siya gina-flirt nga mga lalaki. I gave him advices nga in order for him to conquer that feeling, he must constantly pray. I always remind him nga hindi siya dapat maghimo sang sexual activity since nag-trigger ini nga disrespect sa iya sang iban, especially sa mga nakakilala sa iya. Nag-18 na ini siya tita, until now, daw bungol siya gihapon. Wala ka man isaway sa academics, kay achiever man ini siya since high school. Ma-college na ini tita, kagadoubt ako, basi magrampant pagid ang iya actions. I also told him about HIV/AIDS. Nahadlok ako tita. But not all the time, mabantayan ko man siya. So ano akong himuon tita man? Pwede ako ka-request kung pwede this Monday, July 7 mo lang basahon akong letter. Please inform me. Ari akong contact number. So thank you for reading my letter, Tita Reg, and God bless you. Respectfully yours, Aquarius of 4th District of Iloilo. Well, this is quite a sensitive concern, no? Pero kag gina nagapamangkot ikaw kung bala ginapanubli ini ang pagiging amusina. Well, ang sexual orientation is influenced in isang combination sa genetic, hormonal, and environmental factors. Importante gid, no? Nga hindi mo pagbasulon ang imo kaugalingon kun nga nag-amusin ni ang imo bata. Or lantawon mo nga isa ini ka disappointment nga nangin unique ang path sang imo nga bata. Madamo sa mga rason behind sexual orientation and development nga masami generated from the interaction of several factors. So apisar sa masami naton mabatian nga mga narratives sa mga gay people being born that way, well, the picture is never that simple. Hindi amo sina kasimple. Kay kadamo sa mga factors nga naga-contribute kun nga nangin amo sina ang ilang sexual orientations. Suno sa studies, ang LGBT youth tend to be sexually active. Samtang ara pa sila sa lamharon nga edad sang ilang mga friends nga mga straight, no? So, straight man or LGBTQ man nga member, so very active. Sa amoy na nga pangidaron, you said nag-18 na ang imong nga bata. Sa masami, ang rason, bangod nga luyag nila i-test o kung i-confirm ang ila nga identity. Kay di ba ang iban, ara pa sa stage nga confused sila, may identity crisis, kumbaga, straight gid man sila bala o kung hindi. And so that's why they engage into this activity to test or to confirm ang ila identity. Well, ang isa sa mga issues nga gina-worry gid sa mga ginikanan like you, sa mga sexually active nga teens, ilabi na gid ang mga gays or bisexual attractions, amo ang risgo nga makakontract sila sa sexually transmitted disease. Nga of course, kung hindi mo bulong, pwede gid nga maka-interfere sa ilang reproductive future or basi mangintunaan sa ila kamatayon. Kaya mga teens, no? Posible, way sila kabalo sa mga signs. Sing sina nga sa isang infection or bangod sang ila kahuya. Hindi sila manugid bisan kay sino para kung tani nga it can be properly treated. So ang kalabanan sa sini nga mga infections ang mahapos tani nga matreat kung ma-detect promptly. Kag even ang HIV is no longer the death sentence that it once was. Pwede na gid ni ma-manage, no? Importante sa public health nga maka-create sang safe and open atmosphere kung sa diin ang mga lamharon pwede maka-seek treatment
without feeling bala that they will be judged. Kag importante man nga ma-educate sila kung paano sila maka-avoid sang sini nga mga infections. Well, ang ginakahadlukan gid sang most parents amo nga mabalaan ngang ila bata is sexually active. So as a parent, ano ang imo pwede nga mahimo kung mahibaloan mo ini? Una gid, get emotional distance from the situation. So hindi ka mangin very reactive, no? Before ka mag-istorya sa imong nga bata, take the time to cool down. Kalma ka lang, kag hindi ka mangin reactive. So get some emotional distance from the situation. It's okay nga paligaron anay ini sa isa ka adlaw or pila ka adlaw as much as gusto mo nga mag-respond, no? The moment nga you found out, pero hindi amo na ang best approach because hindi ka kalmado enough nga i-handle ang situation sang maayo. Ang tendency nga sa una mga pagkahibalo, ma-freak out ka or maakig sang todo kag hindi gid na maayo. So intindihon mo no nga ang kalmado kag thoughtful approach will be most effective sa pag-address kag pagbag-o sa behavior sang imong nga bata. This is why kinahanglan mo gid nga mag-create sang emotional distance. Ikaduha, klaruhon mo sa imo kaugalingon kung ano imo kaugalingon nga values. Mas mahapos nga i-clear sa imo bata kung klaro ka una sa imo kaugalingon. So basi kinahanglan mo man nga lantawon ang sulod sa imo kaugalingon kag intindihon kag i-define ang imo kaugalingon nga values before you sit down and discuss this with your child. So you may believe no your family's values are clear o kung klaro, but basi bala hindi, not even to you bilang ginikanan. So ang imo lamharon nga bata having sex may have come as a complete surprise ta imo, in which case basi wala man nagsulod sa isip mo no nga i-figure out ang ini nga mga values sa iya. So after all, sa kalabanan nga mga parents sa teenagers, sa isip nila, halado ka sa malang to, nga nagataya pero pa ning bata ko, pat submong, amo na ning iyang ginapanghimo, hindi bala? Number 3, try to get on the same page with your spouse. Kihanglan, nagaintindihanay ka mo sang imo nga spouse or partner so that ang imo nga bata, hindi siya bala makakuha sang conflicting messages. Like, si mama okay, si papa hindi. So, dapat, kung pwede, pareho ang inyong stand sa imong nga spouse sa pag-atubang sa sining nga issue. Kay kung ang mga parents divided, ang bata hindi sigurado sa mga rules like what matters and what doesn't. Or ang bata makatuon gid no to get off the hook sa iya nga behavior problem. Pinaagi sa pag naabala nga di lang ko ya kay mama kay okay niya kay mama, si papa ya di ko na iya siya kay hindi ni siya okay sa akong maginihimo. So, to avoid, no, playing one parent off the other, so ang bata, mas madasig nga maka-figure out nga ang focus hindi na sa iya. Kung ang iya ginikanan, nag-aaway na. So, bala niya, no, this is not all about me na, this is all about them na, kaya sila nang nag-aaway. So, dapat nga, i-keep gid ang focus sa inyo bata. Kung ara ang iya nga presensya, kag bais ng kamuya sang imo nga partner or sang imo nga spouse in private nga wala ang inyo nga bata. Number 4, discuss nyo ang inyo nga values kag expectations sa inyo bata. Pungkui ang imo bata and explain your beliefs, your values, and expectations regarding sexual activity. So, ang focus ng sining nga pag-istoryahanay is more about sa pag-discuss ang values ng inyo nga family kag kung paano ini makarelate sa choices ng inyo bata. For example, no, pwede ka makahambal sa imo nga bata sa aton nga pamilya, nagapati kita nga ini nga types ang nahilimuon, hindi pwede nga i-take lang lightly. So, ang ini nga mga choices, ang may seryoso nga konsekwensya. Balon mo siya, no? We care about you and want to be sure you make good decisions. So, sa sini nga punto, ang direction nga ginakaduan sa conversation is magadepend na upon your family's values. So, sa iba nga pamilya, hindi okay sa ila ang sexual activity. Sa iba naman, mas more about being sure nga ang possible consequences ang klaro. Kag ang decisions around that act or intimacy are thought through responsibly. Dapat kabalo ang bata
kung ano ang mga konsekwensya, kag maging responsable siya. And number 5, make the rules clear and hold your child accountable. Ang home rules dapat klaro sa imo bata. Kag kung ang imo bata breaks the rules, hold him accountable. Kinahanglan mo i-remind ang imo self nga bilang ginikanan, you are not responsible for your child's behavior. Apang responsible ikaw for making the rules, communicating the rules, and giving effective consequences kung ang imo nga bata would break the rules. So, importante, no, Aquarius, to remember nga hindi mo makontrol ang tanan nga choices na ginahimo sa imo bata regarding sexual activity or any activity for that matter. Instead, focus ka on what you can control. Kaangay sang imo response, sang imo reactions, sang limits and boundaries. Kagbuligan mo ang imo bata nga maka-learn sang skills nga kinahanglan, maka-learn siya to make better choices sa iya nga kabuhi. And most of all, never stop, no? From letting him know that you care and you love him and always pray for him. Madamo nga salamat sa imo nga pag-share diri. I hope nagapamati ka gid dira, Aquarius. Salamat gid. 45 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP with more stories. Kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz, kagang iyang nga banda, ang saliwat overwhelmed with excitement, bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa concert at the Plaza. Coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa July 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil, gawa ng SED Marketing. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American 8 minutos makalipas ang tak ng alas 2, we have a story from Nanay Del Sanzaraga, her 39th letter. My dearest Inday Regine. Sa mga Bombo staff, mga faithful contributors ng KLP, mga avid listeners, maayong hapon gid sa inyo tanan. Inday Reg, I'm already 91 and a half years old, enjoying my life, writing to your program, sometimes can see clearly, at times blurred. I just pray to God Almighty to make me strong and healthy. Strong and healthy ka, Nanay Del. Let's claim that.
One day, isa ka adlaw in the red, si Tututing nagpauli. Upod niyang iya nga friend, isa ka technician. Bago lang nakagraduate sa isa ka university bilang agriculturist. So ginimbitar nila ako nga mag-upod sa ila sa San Rafael for a purpose. Siling ni Tuting, upod ka nay. Agud makita mo man ang San Rafael. So inday, without much ado, nagpungko ako sa front seat. Asus, pagwa namon sa putotan, direct to Pasig. Ang nakita ko sa dalanon in the Regine, poros lang mga tubo, kalapad-lapad sa mga katubuhan. Sa mga pulo pakatod, not plain unlike Negros Sugar Plantation. So inoras man ang amon nga biyahe, hasta nakaabot kami sa banwasang San Rafael. Manami, matahum, kag matinlo. Didto gali sa plaza, naghulat ang isa ka agriculturist. May iya nga motor and ululupod kami sa amon nga trip. Hours of travel and all of a sudden, we had our curve to the left, may karatula, post-colon. I asked them the meaning, kag wala sang may nakahibalo. So we went our way and I can see already several mountains. At the foot, planted with rice, mga ulutanon, mais, kaglain-lain nga vegetables. Siling ni Tuting, diri kami nanay nag-agi sang una, magkadto sa Banate. Oh, inday nalantawan ko ang, building na kataas-taas kid. Pero pambihira ang site. In the range. The very first time, nakakita ako sa mataas-taas nga bukid, kag pinakamalapit pa. Sa ubos lang sang mga bukid, kami nagaagi, kami karsada, nga medyo daw-duha lang kasalakyan ang makaagi. Hindi pa sementado. Sigigid ang drive ni Tuting, masyado kalaka ang sugata namon. Abaw, inday malayo pagid. Tulog-tulog na ako. Hinali lang, nagdulog si Tuting, nagsulod sa malapad nga area sang kalamansi. Mga puno sang kalamansi. Abo inday, may mga bunga na. 5 hectares of calamansi fruit-bearing small trees. An orchard. It grows on a sandy soil and well-cared. Ginaalagaan gid. So dito gid nagdulog ang salakyan sa tinumpok nga mga variedad nga mga lubi. Nagapamuhi na mga 2 feet ang laba sang binhi. More than 300 pieces of binhi owned by an agriculturist also. Business and transaction dayon. Half hour of sales talk inday. It's already 12:30, high noon. Sining ko to, diin kita manyaga. So we went out para magbakal biscuits, bread, kag madamo pa nga iban, and soft drinks. We had our dinner snacks in the reg. After the snacks, ang mga boys, gin-prepare nila ang seedlings, gin-arrange it sa amon nga back seats. Nga ang 139 nga growing coconuts makaigugid sa salakyan. And it served the purpose. In the reg, ang dali na lang kami mag-take off, may nagduhol sa akon nga puyo sang suha. Oh, thank you so much for your kind heart. Nagihumay kami, kali in the reg, ang owner sang orchard. Doging kulbaan ako, kay heavy duty gid ang karga sang salakyan. Nanay, kalma ka lang. Tanan nga parte na sang salakyan, bag-o. Ang 4 wheels, ginpa-check up ko ini, full tank ang gasoline, so nanay, wala ka gid sang kulbaan. Hambal ni Tuting. So, nagpauli kami sang hinay-hinay. I had my best glance of the high and big mountains of San Rafael. Again, we had a long, long journey. At the left side, a road going to Dumaraw. We had a normal way of travel up to Pasig. Si Tuting nag-stop sa isa ka nice, clean, kag dako nga kalanan, kag didto kami nanyaga. In the reg, while waiting for the order of Tuting, nagkuha ako sa akon nga ballpen and a piece of paper.
kag nagsugod ako scribble. Nagasakay ako nga dawala sang padulungan kag nakalambot sa lugar nga malinong ang tanan. Wala sang tawo, kalinong sang palibot kag puros kakahuyan. Gani isahanon nga ginusoy ang dalan. Nakita ko ang tanan nga tanom, tululupong ang kataason. Damo sang bulak, color puti, mahamot, kag nami puksion. Oo, wala sing duga-duga, akon ginpuksi kag simutan, apang may tingog ako nabatian. Ari na lang imo, ma'am. Imo na ini bilang handumanan. Salamat gid sa imo, kaibigan. Sining isa ka plastic puno sang kalamansi. Sa hinali, nakibot ako kag maghulag. Oo, isa lang gali kadamgo kag daw matuod gid yadto. Indiretso naman, nagadamgo nga nagadabugtaw, dream or hallucination. Indiretso na urungan ako, siling ni Tuting, kaon kanay, mabugnaw na ang kaldo mo. Amo kag nanumbalik ang normal nga isip ko. Naurot ko gid ang gin-serve sa akon. Thank you so much, dear Lord. Nagwa kami nga malipayon and ready naman for the trip, going home na. Nakita ko si Tuting nga nagbakal 3 pieces nga towelet sa babae nga nagahulat sa sagwa, 3 for 100. Ahay, indirect, kalipay gid sa babae. Kag nagayuhom-yuhom ka with nagayuhom-yuhom pa kag with a happy heart. Tisiling ko, inday, dira ka lang, kita sa pila ka adlaw, and we moved on. I had my deep sigh when we reached Pototan. Smooth driving na si Tuting. At 4 o'clock, we anchored on our own yard. We all sighed, salamat gid Lord. Bisan tama kami kakapoy, pero mission accomplished. Dayon hakot sa mga bata-bata ang binhi nga lubi, plastar sa maharon, and wait for tomorrow's mission. In the reg, we again had our snacks. Siling ko kay Sir Technician, Sir, my trip to San Rafael is an affair to remember. Everything is there except the ocean and the sea. Siling ni Sir, kapoetic sa imo, ma'am, kag nagkadawanay kabi. So he bid goodbye and siling niya, be back tomorrow to plant the Variedad coconut seedlings. 3 years will bear fruit in a hectare of land near my house. Iderej, thank you so much for reading. May God bless you and your family. With all my love, Nanay Del Sanzaraga. With dedications, Inday, may I dedicate? Hindi pa din ay. Joke lang. Sige, to all my KLP classmates, Lola Amparing, Mamiya, Lolo Dension, Miss G, Lola Abraham, to Muning, Student Mom of Lambunaw, Toto Deo, NB from the province of Iloilo. Sa tanan ng mga very good writers of KLP, I love you all. Sa hinablos ni Lola Amparing, Tita Cynthia and Eve, hello. Sa akon mga cousins, mga relatives sa may New Lucena, all loved ones sa Dawis, sa Zaraga, Mare, ang Serwe family, all Zaraga and Banati teachers, I love you all. San Salvador, mga ihado kag ihada, I love you. Sulat man kamo kay Tita Regine, she'll be happy. Thanks to all. Tita Reg, Tita Vlogs nag-drive sa Amon Pabombo, nagsugat sa Pari for our homecoming. So, thanks. Salamat man sa imo, Nanay Del. Nakagwa-guwa naman kay nakalagaw-lagaw si Nanay Del. Ti paano ni Nanay Del? July 3 ang imo nga luyag tani. No? Nabasahon nato ng imo nga letter. Pero sa saan ko ni na-receive? Isang Saturday na. Sige lang, at least nabasa natin today. So, thank you very much, Gid. Mayo na ning galagaw-lagaw. That is because naningin posible because there are so many people who love you and care for you nga luyag nila nga mag-enjoy ka sa imong life at 91 and a half years old. Salamat sa liwat. Well, this time, ginapanginbulahan sa naton ang mga bagong officers ng Maasin Bamboo Association nga naghiwat sang ilang piniliay mga manughimo bamboo crafts nga props sa Tultugan 2024 kay 2025. Ang President, si Virginia Maganto Merisco, ang Vice, Victoria Bailen, Secretary Emily Arroyo Duga, Assistant Marina Malones, Treasurer Wendy Martirio, Assistant Treasurer Helen Medicado,
Auditor Stephen Flores, Assistant Acela Malicado, Business Manager Nestor Onday, Assistant Business Manager Antonio Aguilar Jr., PIO Santiago Manero, Assistant PIO Nilo Martirio, ang Muse, si Ronila Corsino, kagang Escort Antonio Fajardo. Congratulations gid sa inyo. Sa mga kabombo naton dira, sa inyong mga istorya, feel free anytime yung magpadala diri isang mga kasaysayan ninyo sa kabuhi, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow. Madamo gid nga salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Magasunod na ang mga dramas nga mga matahumgid every afternoon tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. Good afternoon and God bless.